yn noddi pêl-droed ar S4C. Mae yna wal goch, y wal genedlaethol. Ond beth am y waliau lleol? Waliau ein ceiau a'n parciau, y wal sydd yn gôl yn ein gemau. Wal ein obsesiynau. Does dim miloedd o ddarnau ym mhob un, cannoedd, degau weithiau. Ond yr un yw'r teimlad, yr un yw'r cariad. Hyd yn oed yn y dyddiau di-gynsail a'r seiliau'n siglo, roedd y waliau dal yno, yn aros am yr eiliad, am yr alwad. Os edrychwch chi'n ofalus yng nghanol y wal goch, fe welwch chi nhw. Pob lliw a llun yn cefnogi, yn cynrychioli. Waliau gwyrdd a waliau glas, waliau di-gwyn a waliau melyn, yn ymestyn yn un enfus am ryliw, am ryddawn. Yn y waliau, mae gwreiddiau'r gêm. Ar ôl gwylio tu ôl i waliau a gatiau tu ôl i ddrysau caeedig ac ar ben sgaffaldau crynedig, mae'r cefnogwyr yn ôl yn y caeau. Mae uwch gyngrair Cymru JD yn ôl, mae pêl-droed yn ôl. Hynny'n golygu hefyd bod sgorio yn ôl, a mae'n hyfryd cael bod nôl gyda chi. Dyma'r olygfa ar yr ofal, cartre clwb pêl-droed Caernarfon. A mae'r cofis yn croesawu yr adargleision o'r gorllewin. Hwlffordd yw'r ymwelwyr ar y penwythnos agoriadol yma. Ac os mai y waliau yw greiddiau'r gêm, mae yna wreiddiau dofn fan hyn yng Nghaernarfon. A mae Owen Jones yn ôl hefyd, Owen. Mae'n hyfryd cael bod yma, cefnogwyr yn ôl. Nid yn unig hynny, ni'n gyrru o'r canolbarth heddi, pob pentre, oedd yna chreuwyr a clybiau lleol yn ôl, cefnogwyr lleol yn ôl. Mae'n teimlo bod yna rhyw awch o gwmpas y gêm. Yndi, mae cymaint o bobl wedi bod yn edrych ymlaen ac yn disgwyl am y diwrnod yma neu'r penwythnos yma. Pêl-droed yn ôl, pobl yn cael mynd i wylio pêl-droed unwaith eto. A gobeithio fydden ni'n cael tymor llawn o pêl-droed cyffroes yn amlwg, ond tymor sydd yn llawn o awyrgylch ym mhob cae, oherwydd yn sicr mae pawb wedi edrych ymlaen gymaint ac fydden ni'n gobeithio fydd y gêm yma heddiw dechrau i dymor llwyddiannus arall. Ie, mae'r cyngor eist i dechrau ers cwpl o wythnosau. Uwch gyngor Cymru yn dechrau neithiwr ar pencampwyr Caernarfon ar gêm gynta, ar fuddugoliaeth gynta, ar gol gynta. Bron yn y funud gynta hefyd. Gol i'w roed i hun oddi yn y pen draw. Jordan Davies yn hawlio i ar y dechrau, ond gol i'w roed i hun o ran derwyddon cefn. Niall McGuinness erbyn hyn yng ngofal y derwyddon. Dim byd i newid yng Ngheicono. Andy Morrison yng ngofal nhw. Dim byd i newid. Owen, George Horan yn sgorio. George Horan unwaith eto yn sgorio. Di bod yn gwneud ers blynyddoedd yn dod. Difyr ar ôl y gêm. Andy Morrison ddim yn hapus efo'r perfformiad. Ond hyd yn oed pan dyn nhw ddim ar ei gorau, mae o'n gwybod mae'r tafliadau hir, cic y gosod yn mynd i ennill gemau iddyn nhw. Dechrau da, adrychwch ar hon, y bala yn cwrdd a pen y bont. Trydydd yn ebyn pedwerydd tymor diwetha. Pen y bont yn mynd ar y blaen. Sam Snaith gath honna. Yn ôl dath y bala. Will Evans, un o ser tymor diwetha. Yn unionnu'r sgôr yn y pen draw. Ddim yn gwybod lot amdani. A rhywun chi'n nabod yn dda iawn, Owain, Dave Edwards yn sgorio. Gret gweld Dave Edwards yn dweud, i sgorio gol yn yr uwch gyngor yn Lloegr, ac rwan yn sgorio gol yn uwch gyngor Cymru. A nid yr olaidd efo tymor yma, dwi'n siŵr, fydd o'n ddylanwadol i'r bala, fydd yn gobeithio cael chydig bach fwy o gysondeb i wneud yn siŵr bod nhw'n chydig bach agosach at y seintiau Caernarfon. Ond cyfartal oedd hi, Owain cic o'r smotyn yn hwyr, Kane Owen sy'n, dechrau'r symudiad ac yn sgorio'r smotyn. Canlyniad dau ben y bont yn ergyd i'r bala? O bosib, oherwydd bala, maen nhw eisiau dechrau'n da, maen nhw eisiau gwneud yn siŵr nad oes a fwlch yn agor yn gynnar, ac wedyn i pen y bont am dymor tymor dwytha, ond rwan ydyn nhw'n gallu gwneud i eto, a fydd Rhys Griffiths wrth i fod efo pwynt oddi cartra mewn lle anodd i fynd. Reit ar y diwedd, yn y gerdyn coch cynta'r tymor, Chris Venables, mae rhaid i gweud bod hon yn feddal, mae'n edrych mwy fel gornes bocsio. Oedden ni'n disgwyl gweld enw Chris Venables yn y papurau newydd fori, ond am sgorio goliau, nid am cael ei oddi ar y cae, felly yn ogystal
ogystal i peidio cael y triffwynt yn y gêm gyntaf gartref Bala, Siom yn amlwg yn methu allan ar cael ei brif sgoriwr nhw yn y gêm sydd i ddod yn wythnosau nesaf. Cyfartal, Cerdyn Coch, a dyma'r canlyniadau eraill. Gôl yn y funud ola yn sicrhau triffwynt i Aberystwyth yn erbyn y Bari. Matthew Jones gath honna. Canlyniad y penwythnos falle, Owain. Y Flint, Neil Gibson yn taro 5 yn Met Caerdydd. 2 ohonyn nhw i Mike Wilde. Waw. Wythnos o blaen, oedden ni'n gorau proffwydo beth sydd i ddod tymor yma. O'n i'n meddwl fysa Flint yn stryglo rhywfaint, a falle ddim yn syrthion o gwmpas y gwylodion. A wedyn nath yna arwyddo Mike Wilde y diwrnod wedyn, dwi'n meddwl. Felly, dwi'n meddwl fydda'n anghywir efo be o'n i'n argymell yn fanna, ac mi fydd y Flint ar ôl honna'n enwedig yn meddwl, hei, 6 uchel bosib tymor yma. Beth am hon? Diddorol, Caernarfon a Hwlffordd i newid chwaraewyr. Mae yna 6 enw newydd yn hym Caernarfon. 3 o'n nhw wedi chwarae'r gêm broffesiynol o Steve Evans i Danny Gossett. Ie, mae Hugh Griffiths wedi dod â chwaraewyr da i fewn. Danny Gossett ganol cae, Dion Donahue yn mynd i fod yn chwaraewr pwysig iddyn nhw. Da ni'n weld o'n fama. Steve Evans, y profiad sydd gan y dyn yma. Do'n i ddim yn meddwl swn i'n gweld Steve Evans yn chwarae ar y lefel yma eto yn 42 oed, ond dyma fo nôl efo'r profiad yna. Mae yna lot di gadael hefyd. Dwi'n cweit yn siŵr os ydy'r dyfnder yna gan Caernarfon fel carfan, ond y tîm, os mae'r 11 yn aros yn ffit, fydden nhw'n bell ohoni unwaith eto. Ie, 8 i mewn, 9 allan, rhywbeth tebyg yn y Hwlffordd dim gymaint chwaith, ond Henry Jones di mynd fyna, ydyn nhw'n gallu cyrraedd y 6 ucha tymor yma, ond nhw'n bron neud i tymor diwetha cyn y problemau gyda Ewrop. Oedden nhw'n dîm da tymor dwytha, ac efallai nad ydyn nhw wedi arwyddo gymaint o chwaraewyr a tîm fel Caernarfon, maen nhw wedi dod â chwaraewyr da i fewn. Henry Jones, mae'n amser iddo fo gam i fyny rwan a dangos cysondeb oherwydd mae'n un o'r chwaraewyr gorau. Jazz Richards fydd o ar y cae hefyd. Mae Henry yn un o'r chwaraewyr gorau da ni wedi weld dros y blynyddoedd dwytha ar y lefel yma. Ond mae yna reswm pam bod o dal yma. Diolch yn ddangos o ddigon aml. Gwni weld os mae'n barod i serenni'r Hwlffordd yn dechrau heddiw. Ie, wel ni'n barod am egwyl cyn y gic gyntaf. Pidwch mynd yn bell, dewch nôl ato ni. Maen nhw'n nôl, y cofi am i a cefnogwyr ar hyd a lled Cymru a byddwn ni'n nôl wedi'r egwyl. Mae e wedi rhoi honno yn ei lle'n berffaith.
Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf. Croes yn ôl, penwythnos agoriadol uwch gyngor Cymru JD am yr rhain yn ôl ar yr ofal. Cefnogwyr ar draws Cymru, mae'n braf bod nôl. Caernarfon erbyn Hwlffordd yw'r gêm fyw gynta, a tymor hapus newydd i Sioned Dafydd hefyd, sydd wedi cael gair da cwpl o chwaraewyr cyn y gêm, ond yn chwaraewyr newydd i'r clybiau yma, ond yn hen wynebau cyfarwydd iawn i'r gyngrair yma. A new season, a new challenge for yourself. How excited are you to get going? Yeah, very excited. It's been a long time since I've had this feeling, if I'm honest, as a player. I didn't expect to be playing again, I'll say, but I feel good. You know, spoke to you in the summer and come up and had a look and did all right. Hopefully the legs will keep going and the body will keep going, but as a club, really excited to get going, and to be able to play in front of the Covey Army is something I'm really looking forward to. Well, Henry, a new season is upon us, a new club for yourself, and a nice, tough challenge away to Caernarfon to kick things off. Yeah, you know, it's a tough game, it always is. Whatever team you play for, it's difficult to come up here, play against the fans and stuff, but you know, we're looking forward to it. You've touched on the fans, Steve. Finally, they're back today. We've seen them up in the trees, sat on the roofs of their houses last season. They're going to be loud and proud today, aren't they? You bet you. Yeah, they are. Like I say, it's been a long wait for them. It's been frustrating for everyone, you know, as fans and players, everyone. And like I say, I can't wait to step out in front of the Covey Army. I'm sure they'll get behind the lads. The Coveys are known for being some of the loudest fans in the league. Are you expecting quite a hostile welcome today? Yeah, I hope it is hostile, to be honest. I like playing in front of fans. I'd rather it be full here and hostile than no one here. And I think a lot of the other players are like that as well. So yeah, looking forward to it. Diolch Henry, best of luck. Thank you. Y chwaraewyr yna'n barod, a mae'r chwaraewyr yma yn ôl ar y cae. Cofiwch am y bottom coch. Remember, English language commentary is available again this season with Scorio, Mark Jones, Tommy Morgan waiting for you on the red button. Yn i fyny'r pwynt sylwebu, Owen Tudur-Jones ar y ffordd na'n barod. Cefnogwyr yn ôl. Y gyngrair yn ôl hefyd, a'r clybiau lleol ar draws Cymru yn ôl. Ac yn hir, bydd y tîm cenedlaethol yn ôl hefyd. Y bydd Scorio yn dilyn y cyfan unwaith eto. Yng Nghymru'r ddau yma, Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Dylan, croeso a thymor newydd hapus i bawb. Gai gychwyn yn ddadleuol. O'n i'n disgwyl mwy o dorf ar yr ofal y pnawn yma. Ond dyma'r ddau dîm sy'n mynd i drio profi bod yr arlwy yma werth i weld. Ac yn hîm Caernarfon, newidiadau di-rig gan gynnwys 6 wyneb newydd yn cynnwys Dani Goset a'r newid mawr annisgwyl ydy bod Aaron Simpson yn dechrau. Pam? Ac os bod Caernarfon wedi canfod hanner awr cyn y gêm bod Noah Edwards wedi wahardd yn hîm Hwlffordd, Jazz Richards a Henry Jones yn y tîm. Ia, Caernarfon chwarae'r 4-2-3 yma. Bradley a Rob Hughes, nhw fydd yn lledu chwarae. Mae rai nhw lledu y cae yma i gael y bel i wneud yn ddigwydd. Darren, fel arfer, mae'n edrych mor ffit ar dechrau'r tymor. A beth i ddod o lanwad yn cael y bel i drwedd mae i cae Jones. Goset a'r gres gweld o'n ôl o Simpson yn eistedd flaen. Amddiffyn digon o brofiad yn y cefn. Hwlffordd i bach fel Jazz Richards yn gwybod sydd wedi chwarae y system yma. Fel un o'r Cymru chwarae, trin y cefn, Bots, Rhys a Tancock, Cryf, corfforol, Richards a Summerfield fel wingbat. Wedyn gyda chdi Rhys a Shepherd bendant, mae o'n mynd i chwarae, mae o'n chwarae sy'n mynd i gael y crearcar mawr tymor hyn unwaith eto. Henry Jones, fe gyda boi ddangos i ni heddiw, a Lewis, Fawcett, llian y cae, ond mae o'n benig o flaen y gol. Am gres gweld y dyn yma nôl, just ar gael pêl-droed. Ac os dio yn bydd hediad yn y tîm, a nôl ar ddiora fydd i ddod redag yma fel hon. A hwn, Henry Jones, mae'n rhoi elfen bach yn ei bersonoliaeth o pam do'n dyn ni'n well yn ei yrfa, ond heddiw ella, mi'n eitho. Lee Evans, un o'n dyfarnwyr mwyaf profiadol ni yng ngofal yr arlwy hefyd. Mi fydd y dau dîm yn cymryd y ben glin. Ac oedd Lee Evans yn cofio hynny. Oedd neb arall wedi, ond dewis y clybiau ydy hyn a mae o'n mynd i bara. A nhw yn ymwybodol o bwysigrwydd y neges. Hwlffordd, rhag ofn bod chi wedi glanio blaned arall yn y glas achos bod Caernarfon yn lliwiau'r Canaries
yn felyn ac yn wyrdd. A wyddwch chi be, mae chi ystadegu bach am synodd i, di Hwlffordd ddim di colli un o'i un gêm ar 15 diwetha yn erbyn Caernarfon. Jazz Richards, y chwaraewr rhyngwladol Cymraeg. A fel Miss World, efo'r sash na ar draws I crysau. Ti'n sôn am hwnna, 20 mlynedd ti'n sôn am. Oherwydd mae Hwlffordd wedi bod yn yr Gymraeg yn Nghymru a Caernarfon, felly dwi'n meddwl bod chwaraewyr Caernarfon gwybod hynny, a fe Hugh Griffiths yn bendant di paratoi yn barod am hon heddiw. Fel wrth gwrs Wen Jones siarad efo fo gyda'r gêm, digon o opsiynau gan y fo mwy na trafodaethau efo'r safon y chwaraewyr hefyd. A chyfle cynnar I dîm y dre. Gwaith bach twt gan Jazz Richards. Cyffeiliad diamheol. Yna dipyn o sioc pan arwyddodd o I dîm yn y Cyngred Cenedlaethol yn mis Ionawr. Ac arwydd o uchelgais cadeirydd Hwlffordd ac o glwb Hwlffordd. Tangog ydy'r bachgen mawr yng nghanol yr amddiffyn. Oedden ni'n disgwyl un, Hwlffordd ella gadw y bel, gadw'r meddiant. Stephen Evans, dangos dim bach o sgiliau darllen y gêm, a mae'n ei ddwy'n y bel yn ôl I Caernarfon. A mae'n mynd I fod yn frwydr bach ddiddorol rhwng Evans, brofiadol Geraeon Garedig, a Wilson, bywiog. A dyna fo Wilson ar y gair. Fawcett yn hytrach, Wilson ar y banc. A mae Fawcett a Wilson, pan maen nhw efo'i gilydd yn lon llaw, ar wahân maen nhw'n cychwyn y gêm yma ar hyn o bryd. A mi fydd Fawcett yn brawf bach cynnar I goesau Steve Evans. Ac gyda llaw, mae Hugh Griffiths yn yr eisteddle. Mater o ddisgyblaeth, mae wedi cael ei wahardd yn 5 o gemau. Ac felly Richard Davies sy'n cyfarwyddo ar ochr y cae. Hugh Griffiths yn cael bod yno. Diolch yn cael ei gyfweld ganddo ni. Ac mi fydd hyn yn teimlo fel 5 gêm hir iawn iddo fo. Ia, ar y ffordd bod yma. Mor edrych ymlaen I ddechrau tymor unwaith eto. Fel bob un clwb, am ddwrnod mae wedi bod. Mae'n mor bwysig bod ti yn dechrau ar y droed blaen na. Yn dechrau tymor fel un. Gymaint o hyder, gymaint o ryw agwedd a teimlad penderfynol yn ystafell newid na unwaith ti'n cael un fuddugoliaeth dan y felt. Evans, 42 mlwydd oed. Ac mae presenoldeb Evans wrth gwrs yn cadarnhau bod na chwaraewr neu gyn chwaraewr rhyngwladol yn y ddau dîm yn naill fel y llall. A doedd o ddim yn gyffyrddiad cyfforddus cyntaf i'r golwr ifanc yn y gol I Caernarfon. Jacob Orczynski, sydd diolch byth yn dymuno cael ei alw'n Cuba. A dyna fyddwn ni yn ei alw o, ar ei gais o. A mae'r bel gan Bradley. Richards eto, mae'n frwydr bach dda rhwng y ddau yna. Ac wedi camu ato ni, Owain Tudur-Jones, a wedi bod yn syllu ac yn edrych ac dau dîm golwg eisiau setlo lawr yn nhw, ia? Ie, o bosib. Yr Hwlffordd, falle di setlo lawr. Chydig bach cynt. Dwi'n meddwl mae symudiad yr Hwlffordd yn mynd I fod yn anferthol iddyn nhw tymor yma. Yr egni sy'n ganddyn nhw o ganol cae, fyny at yr ymosodwyr sy'n wastad yn mynd I roed yr amddiffynwyr o dan bwysau. Ond hefyd, o ochr Caernarfon, Steve Evans a Dion Donoghue yn y cefn. Digon o brofiad rhwng y ddau yna. Steve yn amlwg yn y gyngred yma, Dion Donoghue, chwaraewr talentog ofnadwy felly. Ac yn nhw ddau chwaraewr sydd yn gallu bod yn dylanwadol iawn yng nghanol yr amddiffyn I warchod. Ac Thomas yn cael yr ergyd uchelgeisiol, ond os oes rhywun ar gallu I wneud rhywbeth o'r pellter yna. A dyma ni yn cip gyntaf ni ar Dion Donoghue. Di arwyddo dros yr haf o Baro, ac Hugh Griffiths yn deud fo fydd y capten. Bachgen dieni yn Ynys Môn. Ac yn ychwanegiad da i'r amddiffyn sy'n tynnu. Am gymeriad cryf. Oedd o'n arfer chwarae, mae cyn nhw wedi ffwrdd I chwarae holl glwbiau hefyd, cofia. Dwi'n cofio neud cyfweliad o'r 45 mlynedd ôl I sgorio lawr yn Portsmouth oedd o'n gynnu. O dan Kerry Jacket. Ond un sy'n yn ffynnu ar cyfrifoldeb, union. Fe mae Caernarfon isio yn y cefna wrth ymwyl Steve Evans. Wen Jones, hwn di'r reolwr Hwlffordd.
yn sgwrs da fo cyn y gêm, mae chwaraewyr wedi setlo'n sydyn mewn fori newydd sy'n dod i fewn. A mae ni yn chwaraewyr da hefyd, sy'n gyda fo well garfan. A ni siarad efo am Jack Wilson sy'n ar y fain ceddiw, oedd o wedi sgomiliad. Henry Jones yn rhyw ddamsiad lw ganol y cae ac yn galw amdani nôl, a dyna mae'r tîm rheoli yn mynd i fod am weld Henry Jones yn gwneud. Hynny ddim yn dod mewn ag allan o gemau, ond yn cymryd cyfrifoldeb. Be mae Henry Jones am wneud, Nick? Os mae Caernarfon yn ymosod yma. Be mae Henry am wneud ydy dechrau efo'r amddiffynwyr a wedyn just dod yn ddyfnach. A dyn nhw'n cweit yn siŵr ydw i fod i fynd efo fo neu beidio. A wedyn mae yna ofyn yn ganol cae ar yn Simpson. Ydy o yn ddigon deallus i wybod lle mae Henry Jones oherwydd yn y symudiad yna. Ffeindio gormod o le o safbwynt Caernarfon. Ia, dim yn hawdd, ond mae Steve Evans yn digon o ben, dim yn mynd i gael ei dynnu allan o'i safle ei adael twll tu ôl efo. Mae o'n gwybod, os di Henry Jones eisiau sgorio, os di o'n gael y bel yn fyr a mae'r 30 lladd o'r gol, oce, mae'n dal yn mynd heibio fi sgorio. Diddorol yn clywed Henry Jones yn siarad efo Sioned ac yn dweud, o'n eisiau her newydd. Ac y math o fachgen, da chi'n mynd ystyried sy'n chwilio am her, ddim yn chwilio am gyfrifoldeb o hyd, ond da bydd wedi gwneud Rob Hughes yn ei ymddangosiad cyntaf o ers symud os yr haf o'r Flint. Digon o brofiad efo'r Hill, Ceiconna, Prestatyn. Ti'n mynd o Henry Jones i Rob Hughes. Gret o dalent, gret o chwaraewyr efo'r sgiliau ar y bel fel hynna. Mor positif. Ti'n mewn i ddyn ar ei droi chwys i ochr cryfach o. Mae'n mynd am yr ergyd am y gol. Ti'n gwybod beth? Eto, sa'r geiniog di disgyn efo fo, neu pan neithi, bydden nhw'n andros o chwaraewyr, jyst eto'r elfen bach na, yn ei agwedd, yn ei personoliaeth, lle bynnag ti'n gael efo. Mae yna rhywbeth ddim wedi, ond ei, am gyfla, dyla nhw wedi chwarae ar lefel gwell, ond dydyn nhw ddim, felly byddai nhw mynegu i dawn y fan hyn. Griff John, mlaen at Jones. Nawr te, mae'n brinder yn y cwrt, mae Danny Gossett i symud fyny, a mae'n dod at Bradley, ac o'na ôl-beniad hynod bwysig gan Giles Richards fan'na, am ddiffyn campus. Dim amser i edmygu be nath o, na chanmol i hun, cos mae'r bel yn dal yn y chwarae. Allan â hi gan Simpson. Steve Evans, as yn hoffi bod ar ben croesiad, ond fo sy'n mynd i chroesi mewn at y postyn gosa. Allan â hi gan Watts, cyfnod gorau'r gêm i Caernarfon yn sicr. Ond o'n i'n mynd disgwyl gweld Steve Evans yn chwarae tymor yma. O'n i'n sicr yn mynd disgwyl i weld o ar yr asgell dde fel David Beckham yn croesi. Gai oli cysyn yn fan hyn iawn. Nath ni weld gêm yn fan hyn diwedd tymor, lle oedd Sean Bradley'n dod i fewn ar y postyn bella. Dwi'n jympio'n gynnar? Nac di. Os dwi'n neidio'n gynnar y fanna de, mae o uwch ben Jas Richards i helpu fo fel ystol a sgorio'r gol. Mae hwnna'n gyfla gwych i Sean Bradley. Da ni di weld o'n ein at tymor dwytha, mae rhai fo wella i wneud hynna. Just neidio'n gynnar. Ti'n gwybod mae croeso dod dros Jas? Just neidiwch i ben o'n gynnar, cadw fo i lawr. Dylan Rhys yn ei tharau i gadw'r y cae at Shepherd. Shepherd i cael ei faglu gan Gossett. Ac allai o'n hyfeddu gweld Danny Gossett yn ôl. Ac yn ddewis yn y tîm cyntaf. Wff. A ni bagliad bach ar bwrpas, oedd o ddim ochr y gol nag oedd, felly oedd o ochr anghywir iddo fo. Felly oedd o'n gorau wneud rhywbeth. Dwi'n licio Shepherd cofio, dwi'n meddwl bod yn andros chwaraewr da, pêl-droediwr da. Bigail da. Wel, tasach chi'n cael dewis dyn yn yr uwch gyngrair i daro ryw ergyd golff fach neis nawr, tuag at y targed. Mewn â hi, Evans yn mynd efo'r amddiffynwr mawr, Tancock. Y ddau dyn tala ar y cae, heibio pawb athi. Ti'n cael y tîm bod y sefyllfa yn un sefydlog yn saff gan Steve yn gadael hwnna mynd. Mae'n gwybod mae'r chwaraewr o'i flaen, ond felly mae'n lygad o hanner ar y bel, mae'n hanner ar y dyn, a mae'n gwybod, os dwi'n cael rhyw fath o gyffyrddiad, mae'n mynd i daro fi gyntaf, felly mae'n gadael i'r redag. A dyma chi stori fawr. 19 oed, ar fenthyg o Lerpwl, gŵr o wlad Pwyl, mae o'n gawr. 6 ddodfedd 6 modfedd neu 6 ddodfedd 7 modfedd. Dyna'r wybodaeth oedd ni'n gael gan wahanol chwaraewyr. Waith, pa un
Mae o'n glant o fachgen ifanc. Allan ni roi o gefn wrth gefn efo Owain Tudur Jones I weld. Be'n union di daldra fo? Diolch yn dalach na fi, Nick. Dwi'n sbio lawr, no way. Alla fydd Jürgen Klopp yma ar y ofal I weld sut mae'r bachgen ifanc yn neud ar fenthyg. 10 munud wedi chwarae. Wayne Jones yn mynd I fod yn ddigon bodlon, dim amheuaeth am hynny. Ond un cyfle. Ac wrth gwrs, Hwlffordd ddim yn cael taswn wedi cyrraedd y gemau ail gyfle tymor diwetha, ac os bod y cymwysterau ddim ganddo fo, ond benderfyniad dadleuol gan y clwb oedd hi ddim yn ddeioni mawr I hygrededd y cyngrair, ond fel dwothi allan. Do'n nhw'n yna. Ac wrth gwrs, eleni, mi fydd yr gemau ail gyfle ar gael I bawb, ac dim Ewrop fydd. Ewrop i'r cyntaf ar ail ag enillwyr Cwpan Cymru. Ond gemau ail gyfle I mewn I gwpan her yr Alban. Dyna'r newid sydd wedi bod. Ac gobeithio oherwydd campus India newydd, mae am un tymor yn unig fydd hynny. Williams. Just gwastaff o meddiant I fi'n bach I Caernarfon lle mae'n rwy'n amser ar yr ochr dde yna yn ymwys y rai jyst I ella pasio nhw'n I ganolcau oherwydd mae Hwlffordd yna yn ddiffyn efo'r tri yn y cefn maen nhw'n defn fel tri felly trio yn trwy ganolcau sef fi trio cymysgu'r chwarae peidio bod mor uniongyrchol at Kai Jones. Mae'n fler ar hyn o bryd, mae'n fratiog. Dyn yma dyn ni dda. Wedi dangos un I dyn Simpson. Johnny game gyntaf oedd y mod I chwarae heddiw yn y goedda. Mae'n dangos ongl I gael y bel I fewn I dderbyn I. Yn y cylch canol fan ar hi 15 ar ei gefno o derwyddon cefn. Ac yn un o'r chwaraewyr yma, efo Jan Molby ar fed bod. Wastad yn y cylch canol yma ar gael. Os ydych chi angen, ond I sôn am y seintiau newydd, yn yw maen nhw wedi cael eu canmol wrth gwrs, ond am gamp ganddyn nhw yn y gemau o'r apeaidd Malcolm. Am gamp, ond hefyd am siom. Ti'n fod yna ffordd dwi'n edrych ar ei arwydd oedd o'n iddyn nhw doedd. Dwi'n cofio Cei Connor, byddefnos cynt. Oedd yna ddw daflu I ffwr hefyd efo'r gêm gartref yna. Lle sgorio nhw 4 gol ond dal I fynd allan. Ti'n mynd sgorio 4 gol a dal mynd allan o Ewrop. Ti ddim yn ei fel o seintiau newydd yn y gêm nhw. Ond ei, dwi'n mynd diffyg parch o gwbl i'r seintiau newydd. Ond faint o agos, bron yn cyffwr y gemau ail gyfle I fewn i'r grŵps. Ac os ydyn ni wedi bod? Wel, mae Wayne Jones yn cael dawnsio nôl ymlaen at Schalke yr ystlys. Breuddwydio am wneud hynny mae Hugh Griffiths, ond mae yma. Ti'n gwybod beth oedd ddeitha fi? Am awr, da ni'n mynd I conteinio, meddwl dwi'n un Cymraeg. Da ni'n mynd I ddal Caernarfon, a wedyn maen nhw'n mynd I adael Jack Wilson ar y cae. A mae yna stori dda am Jack, does. Dyna'r dyn I hun. A dwi'n hoffi gweld eilydd sy'n cadw llygad ar beth sy'n digwydd. Ond nhw wedi bod Paul Scholes pan oedd o'n eilydd ifanc. Oedd o'n gwneud hynny. Syllu ar y gêm, canolbwyntio wedyn plyfod dod mlaen i'r maes, oedd ar rhan o'r gêm oherwydd hynny. A mae'n bwysig yn dydi. A di, yna neb werth y Solskjaer fel ti'n dweud ar y cae fel oedd o. Be'n edrych am Jack Wilson, oedd o'n cael ei werthu cofia. Am 30,000 gan Hwlffordd I Bohemians yn Werddon. Mae'n yn deitha fi cyn y gêm. Ond nath nhw edrych ar y sgan, edrych ar ei anaf ofnadwy gath o tymor dwytha, a nath nhw dynnu nôl. Ond oedd cael ei werthu. 21 oed, Jack Wilson, ar y fain ceddiw, gan I weld os eith ei'n cael yn yr ail hanner. Mae pas dda gan Evans, Bradley di llwyddo I chadw I mewn at Thomas. Mae Thomas nôl at Ryan Williams. A mae Kai Jones, da chi'n teimlo am efo gweithio'n galed am bopeth. Watts sydd efo fo nôl at Thomas. Mae angen rhoi'r bel mewn. Gornel. Y gwell gan oherwydd ti'n gael Darren Thomas yn o'n I gêm, ond dwi'n meddwl mi dyla sef fi Darren Thomas I pyn bach de, sef fi'n meddwl, iawn, mae Kai yn gryfach yn amddiffynwyr canol yma. Dwi yn mynd I neud siŵr bod fi o gwmpas o, unwaith mewn dal y bel I fyny, fedrach ti ddim bod ar y bel, ella 1-2 eiliad ar y mwyaf fel ymysodwr, ti angen opsiynau o dy gwmpas ti. Felly Bradley,
a Rob Hughes a Darren Thomas fydd agosach i cae pan mae'n cael y bel. No te, os na bartneriaeth yn mynd i fod a chysylltiad gogledd ddwyrain Sir y Fflint. Hughes gynto'r Fflint. Yn mynd i fod na Nelly am Evans gynto Gei Conna wrth gwrs. Mae Rhys di mynd lawr, mae Darren Thomas di cael ei weld. Ydy yna un o'r Liola newydd? Ydy maen nhw wedi deud bod chi'n cael geid hynny ren. So nhw wedi bod yn rownd derfynol judo'r Olympics. Hughes. Oedd angen gwell gwasanaeth na hynny doedd. I Steve Evans yn 42 oed yn yr rhedeg fyny'r cae. I gael pas fel yma. Mae'n mynd i gael cyfle arall. Ac yn gwmni iddo fo. Fel fydd o drwy bob cic osod Scott Hancock. Di hwnna ddim gwell. Hughes, cyfle i wneud yn iawn falle, mynd i hun, ia mae'n gallu ergydio nhw. Ac un arall difyr gweld hwn yn symud, arwydd o uchelgais Caernarfon. Ie, hanner cyfle unwaith eto ergyd o bell, union fel yr un gyntaf gath o'n gynharach yn y gêm. Yn taro'r bel yn lan, ond yn fwy na hynna, y ddawn sy'n ganddo fo'n rhedeg efo'i draed, efo'r bel wrth i draed. Ni'n gweld y meddiant yma, mae'n mynd ddifyr. Caernarfon, lot o'r meddiant yna dros y cefn, ond un peth dwi wedi sylwi o, Malcs yn gwneud pwynt da. Mae Hwlffordd yn amddiffyn yn ddifn efo 3 amddiffynwr. Mae'r chwaraewyr canol cae wedyn yn ymuno fo'r linell yna, sy'n golygu mae yna acerio le yn ganol cae os mae Darren Thomas neu Danny Gossett yn medru ffeindio. Jones. Ie. Mae'n rwystredig ac yno oedd Dylan Rhys ac fel yn hun Caernarfon y penderfyniad i cael ei wneud yn syth gan y rheolwr pan arwyddodd Dylan Rhys efo 4 blynedd yn Met Caerdydd. Ti fydd yn hapdeni a dyna fydodd Hugh Griffiths o'r Dion Donahue ac bachgen o ddim byth tysgod. Ia, ac Christian Edwards, sorry Nick, Sir Benfro, Christian Edwards yn Met Caerdydd yn dweud bod di chwaraewr gorau wedi gael efo dangos cysondeb yn y 2 blynedd dwytha lle mae wedi bod yn anodd ofnadwy, ond mae rhaid bod yn mynd yn ôl adra. Dyna dwi'n ddychwygu. Wrth gwrs, pan ydych chi'n edrych ar ganlyniad Met heddiw, pethau 5-1 erbyn y Fflint, hynny yw rhywun yn ofni mae rhyw barhad o'r diriwiad ddoth i'w rhannu diwedd tymor diwetha. Ond oedd hwnna'n gychwyn sâl ac o bydden nhw wedi canu am gael Dylan Rhys ymhlith i'r hengoedd heddiw. Mae'r bel gan Ricky Watts. Mae'r gêm yn rhyw un tempo. Ti'n gwybod dyna dwi'n y gêm fel droed fel arfer, yn wedig yn fan hyn yn yr ofal, ti'n cael ipyn bach o tempo i'r gêm. So mae hon jyst yn... gêm gyda'r tymor, ddau dim yn setlo chwaraewyr newydd, dwi'n hollol dad hynny. Williams a chwilio am Bradley. A'r capten, Dylan Rhys di mynd efo fo, nôl at Williams. Williams. A mae'r ddau dîm yn cael trafferth creu y gwir agoriad. Just angen i'w sbartyn bach dyna'r Rob Hughes. So Bradley Caernarfon eich mynd teipio nhw'n cwisiau da efo'n un cwt Cosby. Henry Jones yn yr un modd i'r ymwelwyr. Mae ganddyn o'r doniau. A mae'n gig gornel. A mae Bradley, a mi oedd y gweithio mor galed mae rhywun teimlo. Efo Jazz Richards wrth wynebu, mae'n edrych yn barod dros y wedi gweithio'n galed. Jazz Richards a David Rhys ddim yn bell i ffwrdd ond efo 2 amddiffynwr da mewn sefyllfa 1 yn erbyn 1. Felly o bosib, fel mae'r gêm mynd ymlaen fe Sean Bradley yn dechrau rhyw grwydro i ffeindio lle oherwydd pan mae o'n cael digon, pan mae'n gweld digon o'r bel, mae'n gallu bod yn ddylanwadol dros ben. Gig gornel arall. Ni'n heli Atkinson. Un peth y bendant, mae yna fantais mawr yn yr awyr gan Caernarfon ar y ciciau gosod yma. Mae hwn i'r posibiliad. Simpson sy'n codi. Mae'n mynd am... Mae'r penderfyniad yn un cywir i fynd yn ôl ar draws y golwr yndi, ond... A mae'n codi gynnar, mae'n gwybod mae'n mynd i ennill hwnna o ryw eiliad neu ddau, felly mae'n rhaid i jyst canolbwyntio ar gael hwnna a cadw i lawr. Draws y gol. Gofyn cwestiwn wrtha Eiti yma, sydd gyda'r digon o brofiad wrth gwrs.
Da ni wedi sôn dipyn am Dylan Rees ac hefyd Henry Jones yn dod, ond o bosib y gol geidwad oedd ar goll i'r Hwlffordd tymor dwytha o ran y profiad bachgen ifanc ar fenthyg o Leeds. Felly mae Leeds yn mynd i adio dipyn i'r tîm yma, yn enwedig os maen nhw'n chwilio am y 6 uchel yma. Watts dod nôl fel mae o'n gwneud. Ac hwnna'n bas sal at Fawcett. Ac yr arglwydd David Wigley cyn aelod seneddol wrth i fod efo pêl-droed, yn caru pêl-droed. A os ni'n syniad sef fod i bod ar y sgaffaldiau neu ar ben y toiau yn ystod y cyfnod clo, ond da i weld o. Dynnu bach ar y Cris, ac yn cael ei chymryd yn sydyn. Drive rhi sydyn, a mae Cwba, y golwr, wedi cael cychwyn tawel. Maen nhw'n deud bod o ddim yn dawel ei hun, bod o'n llafar iawn ond yn ddeunaw. Ryan Williams. Wel, gath o gymaint o le. A Richards. Yn y gam sefyll ta beth. Ac yn ôl y farfer, tymor newydd, ond mae uchafbwyntiau'r penwythnos agoriadol yn mynd i fod ar gael i chi gael ei gwylio. Nos lun am 4:05 ar S4C. A hynny'n nghwmni Morgan Jones yn ôl yr arfer. Ac mae'n siŵr hanner o'r rhaglen yn canolbwyntio ar Met Caerdydd a Flint. 2 gol i Mike Wilde heddiw. Leeds, o'r Barry. Ac yn un arall o'r chwaraewyr. Mae yna ambell i newid symudiad i bod sy'n dangos bwriad clwb yn does. O, go iawn. A ti angen asgwrn cefn fel da ni nerfa gael o trwy canol y tîm. A gyda chi rhywun sydd wedi chwarae dros 400 o gemau, dwi'n meddwl yn Cymru wedi ti. Ac byddwch chi'n edrych, mae Manus ti symud i'r seintiau. 60,000 o bunnau maen nhw wedi talu. Ond yn cael ei hennill yn dda. A mae gan Henry Jones sawl opsiwn. Digon hunad feddiannol i aros am yr opsiwn cywir mewn y chwilio am Fawcett. Evans yn ddigon bodlon. Rhoi gorff. Ildio'r cic gornel gyntaf ymwelwyr. Ie, to Henry, unwaith o'n gwynebu'r amddiffyn, ti'n mewn i byn bach o drwbl dod sef, gormod o le, mae'n mynd i ffendio'r pas bach, na tra mae'r amddiffynwyr ddim yn balanced, a wedyn y croesiad i mewn o Steve. Eto, reid i hyn mewn safle lle mae o'n meddwl lle mae'r croesiad yn mynd i ddod. Ar y postyn gyntaf na, mae'n gorau ildio'r cic gornel. Ac wrth gwrs, Pemberton oedd yn arf mor allweddol o'r ciciau cornel i Hwlffordd Trafodaethau. Dio ddim yn yr hengoedd bellach, ond mae Henry Jones. Sbiwch ar Evans, a ni glywed y glec o fama. Mae'r bêl na'n gleisiau i gyd. Ond mae'n fwy o waith am ddiffyn yma, Evans di aros lawr. Yn hytrach mae Evans yn syllu ar y Llymanwr yn deud bod un o'i gyd chwaraewyr o di aros i lawr. A fel hyn mae'r bêl yn teimlo, dwi'n meddwl. Wel, go iawn wan. Da ni'n gobeithio. Pwy sy'n Ryan Williams sefyll lawr. Dwi'n meddwl Griff John. Ia. Ryan Williams yn un o'n. Oce, mynd i stefynu. Mae'n mynd i fod yn iawn, dydi? Allai Steve Evans o drwy ddefo. Allai cyd yn deimlo, oherwydd wedi chwarae'n erbyn Steve Evans, ond ni'n chwarae fo Bangor, Steve efo'r Seintiau Newydd. Ambell waith dwi wedi bod ar y llawr fel yma, efo Steve yn y marcri, oherwydd mae'r bêl wir fatha magnet i ben y dyn yma. Diolch ots be di oed o, mi fydd Steve Evans yn medru gwneud hyn pan mae'n 80. Mae'r amseru'r naid yn wych, pan mae o'n gweld y bêl o'i blaen os am ond un peth yn ei feddwl o. Dim ots gen i pwysio ymlaen i, dwi'n mynd i benio hon. Gwych. Mae'n atgofia i wneud hyn, a bod o mor benderfynol yn ei ffordd yn ymosod ar y bêl yma. Hynny yw, mae Caernarfon wedi cael i George Horan yn dyn. Do? Ac oedd i sôn am Pemberton, y bygythiad o'r ciciau cornel. Mae o'n rhan o'r tîm hyfforddi bellach. Ond hefyd un dyn sydd wedi gadael ydy Gareth Edwards. Yn y safle yna sydd wedi bod yn was ffyddlon, wedi bod yn gret i Caernarfon ers blynyddoedd bellach.
A mae Steve yn mynd i wneud swydd, Steve, dipyn hyn, ond swydd digon tebyg. Mi fydd yna bobl yn targedu tîm y dyn yma meddwl cyflymder Steve Evans. Ydyn ni'n gallu mynd rownd o, ond mae'r pen yna, mae'r profiad. Mi geith o ddal allan efo cyflymder ambell waith yn y tymor, ond rhan amla, mi fydd o yn y lle cywir ar yr adeg cywir. Ar y gair gret, jyst cadw ben penion yn ôl. Ti'n hollol iawn beth ti'n dweud, o ti'n mi geith o ddal, ond ti'n gwybod be? Griff John o chwilio am Thomas. Wneud Steve Evans ddim roi un mewn yn y sefyllfa i gael un yn erbyn un llawer gwaith oherwydd i brofiad na ni. Ac os dio ddim yn cael gêm gret, neith o'n neud siŵr bod pob o'i gwmpas o yn cael gêm gret i warchod hynny. Am presenoldeb yn yr ystafell newid na. Michael Parker hefyd cofiad, partneriad yn Caernarfon ddiffyn tymor dwytha. Gareth Edwards, Michael Parker, 2 gewri wedi gadael y fan hyn. Stephen Evans wedi cymryd i lle y ddau nhw. Wrth gwrs mae Griff John wrth i ymylo. Dych chi'n gwybod beth dwi'n fel. Evans di'r hynna o'r holl chwaraewyr sydd wedi cofrestru chwarae yn yr uwch gynghrair y tymor yma. Dim yr hynna rioed, cofiwch. Wrth i Bradley geisio mynd heibio i Rhys. A mae Richards a Rhys yn dallt i gilydd yn dda. Rhys y bel allan at Lewis. Mae wedi bod yn dawel, ond y bel gan Donahue at Evans. Fuba. Evans eto. Mae wedi bod yn... Di sgôr cyffyrddus. Ti'n gwybod beth i fel? Wel, dwi yn gwybod. Os mae di sgôr di gyffro mae hynny'n golygu. Nawr te. Nes i neithiwr, o'n i yn derwydd o'n cefn neithiwr, ac oedd hi'n 2 gol i ddim cyffyrddus efo ger arall i Ceico naws yn rwangan. Mae'n di sgôr cyffyrddus y fan hyn. Wel, y bas hwnna gan gŵr 42 oed, ond yr un hynna erioed i chwarae uwch gyngor Cymru yn 71 mlwydd oed. Na, yn 53 mlwydd oed, cofiwch, 53 mlwydd oed oedd Tommy Morgan. Ac mae o mynd i gael y gael ola, dwi'n siŵr. Bydd na ddial gan Tommy, fel nath o'r ambell i amddiffynwr. Ei, ti'n gwybod fe, Nick, ti wedi dod gen gynta'r tymor, gyda chi'r tymor i gyd i fynd. Ond na, mae'n fwy stori dda. Mae'n fwy stori dda. Ac mae'n hyfryd cael cwmni Tommy ag Jonah ar y botwm coch. Unwaith eto'r tymor yma. 28 o funudau wedi chwarae. Dim yr hio torfol, ond ni wedi ragweld na'i ddarogan, falle mae'r bel gan Rhys, a Rhys ni gadael i Shepherd. Ti'n genwyd dyn yma llawer na ddo. Dim digon. Y chwaraewyr dylanwadol ddim wedi cael eu henwi digon aml. Gormod o camgymeriadau a ffasio gwag yn digwydd. Ond dwi'n meddwl pan mae'n dod i Darren Thomas, hyd yn oed os mae'n cael gêm dawel, da chi wastad yn teimlo. Mae Hughes di thloi fi'n gwaith da gan Hughes. Oedd y bas tu ôl i Kai Jones. Dath am edrych i fyny, oedd yn gwybod bod y flaenwr yno. Ond oedd Kai Jones di mynd ar te. Cyfrem wrth ymysodiad, Lewis. A mae o heibio i Simpson. Ac wedi cael ei chymryd yn sydyn. Shepherd. Oedd y golwr yn bugeilio honna mynd y bell i Belfastyn. Siomedig yn Corey Shepherd sy'n gallu taro nhw. O bellter, methu'r targed o Hughes yn dal i law yn fanna. Wel, ffach bach arall gyda'r dyn yma, da ni'n gwybod bod o'n gwybod, da ni'n gwybod bod o'n mynd i agor drysa. Mae gyda'i wires fach, fasa'n deud, bol rob. Pan mae'n gweld bol, mae'n mynd bol taid, bol mam, a da ni wedi gweld bol rob. Bol rob! Dau flondyn. Ac y peth mwyaf llachar, sydd wedi digwydd o hynny cyntaf yma, wedi gwalltu'r ddau yma. Mae Don Hugh wedi mynd yn bartnar i Steve Evans gael rhan ddiffyn yma, felly mae Griff John wedi mynd allan ar y de. Ac Ryan Williams allan ar y chwith yma, fel amddiffynwyr.
Mae'n rhaid i rywun cymryd risg os maen nhw eisiau ennill y gêm. Cyfle i Hughes, y math o chwaraewyr sy'n fodlon cymryd risg. Sbiwch yn jacnysau glasio i gwmpas o. Mae yna hanner awr o'r gêm wedi chwarae. Ac mae'r bel wrth draed Shepherd. Shepherd dipyn o le gan Lewis, ond Lewis di symud yn ddeallus fan all na Jazz Richards. Mae Fawcett yn symud mewn at y Milles Motyn Gwyn. Ond oes neb nag os yn gallu mynd heibio y linell amddiffynol. Mae gan Shepherd eto. Nôl at Richards. Dwi'n amser gyda fo. Ond ymbil am bel dda mewn. Donahue chydig bach yn anlwcus, ond yn tar yn erbyn Williams. A falle mae rhyw hanner cyfle felly sy'n mynd i agor y drws. Lewis sy ar y bel, Evans efo fo. Lewis at Richards. Nôl at Richards. Cyfnod cyntaf fyddwch chi'n deud. Cyfnod cyntaf o bwyso mae nôl at Lewis. Nawr te, cyfle weithio ydych chi'n teimlo bod gallwn o'r ormod amser. A mae'n gyfle i Hughes ddod â hi a gwrthymosod. Dim ond Kai Jones sy'n fyny'r cae ar hyn o bryd. A mae Hughes bron iawn dydych chi'n ddeallus yn aros, ond dath o fewn ar Henry Jones fan'na, ie. Faint o gyffyrddiadau mae Rob Hughes eisiau lle pasio'r bel yma. Mae'n benno i fyny, mae'n gweld Darren Thomas yna, doroi Darren. Na, faint o eiliadau fe eisiau'r bel. Dwi'n am ydych leis, mae'n just... Chwarae teg na i ddweud, y gwir. Mae Henry Jones yn just skipio i, neu'n gweld ti, mewn reidio i. A chwarae teg i Henry Jones, mae Hughes yn cael Carden Belen, ond chwarae teg i Henry Jones, nath o godi, nath o ddim geid ffys, ac y rhwystredigaeth oedd hynny gan Hughes, oedd o'n gwybod oedd yna gyflem wrth ymosodiad, nath o sathru ar ei droed o, ond wedi cael Carden Belen dim mwy a di Henry Jones dim gwaith. Fedri nhw colli mantais o rhediadau fel yna, efo Darren Thomas o dod ymlaen, un o'r chwaraewyr cyflym ar y cae, dod o'r bel iddo fo. Gadael yn neud iddo ddigwydd. Sbiwch camu mewn, dod o'n gwybod lle y basna mynd, mae wedi cholli hi, a mae Lewis eto, a o Donahue di aros lle fydde Evans fel arfer, mae'r ddau yna'n dall i gilydd yn barod, dau wyneb newydd. Henry Jones, Richards tu ôl yma. Gwych. Mae'r ddau nhw mor gorfforol cryd ydy, fel amddiffynwyr canol Donahue a Stephen Evans reit i fyny cefnau'r chwaraewyr. Hwlffordd ma, dyn nhw'n gadael dim owns o le ydyn nhw. Wel, addo perfformiad cydwadol nath Wayne Jones. Dyna da ni'n gael yn y 5 munud ola falle. 5 munud ola falle, da chi'n teimlo bod Hwlffordd wedi dechrau penderfynu gwasgu. Ond hefyd, gêm oedd i cartre, gêm gyntaf tymor, cadw siap. Mae'r neges yn, ni'n gweld, yn amlwg, dos yn llawer o gyffro di bod o flaen gol yma, dim un ymdrech ar y gol. Ond sa'n byd yn bod efo dod oedd i cartre a cadw'ch siap am hanner awr, am awr bron y bod. A wedyn gobeithio fyny a goesa blinedig yn dechrau agor i fyny, oherwydd dwi yn teimlo, ni'n sôn yn gynharach, mae'r Hwlffordd yn dîm, chydig bach yn fengach, mae'r coesa ar egni sy'n ganddyn nhw, dwi'n meddwl maen nhw yn mynd i sgorio goliau hwyr tymor yma. Evans yn chwilio am Thomas. Na ddeud un peth ar ddechrau tymor fel un, mae'r coesa ar ôl yr ymarfer calad sydd wedi'i wneud am 2-4 wsos, maen nhw'n teimlo'n drwm. Ond gynnwch chi dy ddau o chwaraewyr y wannol, ond dwi jyst edrych ar y ddau dîm ar y funud, a maen nhw, oherwydd y gwaith calad maen nhw'n rhoi i fynd i mewn i'r ddechrau tymor yma. Oeddech chi'n mwynhau y cyfnod cyn dechrau tymor o Angela Jones? Ddim o gwbl. O'n i wrth y bol. O'n i yn, go iawn, o'n i wrth y bol. Ond o'n i'n gwrdd gweithio 2 waith mwy calad oherwydd yr haf o'n i'n newid gael. Ac oedd o Angela Jones di ymlwyn fel sant ac oedd o'n dal yn cael un anodd. O, mae Hughes wedi cipio'r bel oddi ar Tancock. A mynd y gyfle fan hyn i Griff John i'r hoeddi mewn. William Jones. Falle dyle Jones di geid yn well. Ond gwell, ia, ond gwell i fi bach o gyffro gan Rob Hughes ar y bel. Mynd heiblydd un, dal y drwysiad i mewn. Ac i wneud eich pwynt chi, Malcolm, hynny yw Tancock, hynny mynd amddiffynwyr mawr, tri canol, ond
Mae eisiau'r chwaraewyr ganol cae fynd y herio nhw'n does? Wel, edrych am Antigua Melissa yn y cwrs Cosby. Mon cae. Mae Sean ar y spotyn. Di mynd i mewn y lledu bach yn gynnar. Mae'n rhaid i Darren Thomas wneud yr ediad yma. Sy'n edrych wedyn ar y chwaraewyr sy'n dyfnach. Dwi ddim yn disgwyl, rhaid i ddeud, i Simpson o gwbl. Dwi'n disgwyl bod sy'n eithaf fan, a ddim ffindin a ddim problem. Goset sy'n falle dod i fewn i gwrs Cosby hwyr. Henry Jones yn gadael i gorff nid y gwaith ac yn sydyn mynd y le a mae allan Jazz Bridges am y Fawcett yn galw amdani. Mae'n bêl sal syth ar Donahue. Oedd hi'n bêl mor sal i fewn gan gyn chwaraewr yngwladol. Ti'n oedol iawn, yna i rei clod i Donahue a'i Steve Evans. Maen nhw'n cael un i mewn i safle lle maen nhw'n meddwl lle mae'r croesiad yn mynd i ddod o'i profiad a wedyn maen nhw'n ei glirio. Da ni wedi sôn dipyn am Steve Evans yn dod yn y 35 munud cyntaf, ond Dion Donahue, waith iddo fo gael sigar yn ei geg, oherwydd mae wedi bod mor hawdd iddo fo hyd yn hyn. Dyna chi gyda llaw, noddwyr yr Eisteddle, a pwy ydy'r Cycling Club, ond Ben Foster, cyn golwr Watford ymysg nifer o glybiau eraill, ac o gyda fe rhyw 750 o ddilynwyr ac i 7,000. Edwards yn meddwl cael nawr mae gyda fo 750,000 o ddilynwyr ar YouTube efo The Cycling UK ac o hollol ohonyn nhw o'r holl ddilynwyr mae'r golwr ar ei feic y cycling goalkeeper wedi dewis noddi ar Eisteddle yna. Dych chi'n nabod am y siw Malcolm? Wel na, fi dros 20 oed wan a dwi'n gwybod ohono fo wrth gwrs wedi bod yn ei gwmni fo, ond mae o'n ffrind mawr dwi'n meddwl efo dyn kit Lloegr sy'n hefyd yn dyn kit West Bromwich Albion sy'n hefyd yn ffrind mawr a sy'n noddi lot o bethau fan hyn efo Caernarfon. Ni'n meddwl lle y cysylltiad. A dyma ni, Kitman Pat. Kitman Pat, dwi'n wedi frawd o postman. A'i gefnder o caw. Watts. Sorry, ges i'r ail i ddim bach eiliad ar ôl chi, oce, sorry. Na, difyr iawn gweld y diddordeb. Hynny mae'r holl sylw. Mae'r holl sylw am Ryan Reynolds a McElhenney yn Wrexham. Mae Ben Foster yn Caernarfon. Diolch byth bod ganddo ni bynciau felly i'w trafod. Dwi bod tro'n edrych, ar unrhyw ger. Ydyn nhw'n mewn cwlli? Ella wir, gêm gyntaf tymor, dyn nhw eisiau dechrau ar y troed ôl. Ydyn nhw eisiau risgio? Dwi'n dall beth ti'n dweud ar o awran ella mynd amdani fwy gan i weld os nid yw'n fath o ddohyn. Jazz Richards yn mynd i gadw honna'n fyw. Lewis yn clywed yr alwad. Yn anffodus ar ôl galw o'r pas Henry Jones. Ddim digon cywir. Bradley. Goset. Yna braidd yn llac am Williams. Gai ofyn hyn, mae ddau dîm, ar os yni am 2 funud mae gan Henry Jones. Mae Lewis di symud mewn, te gael y smotin gwyn, mae'n rhaid mynd heibio y mir ac ydi Steve Evans gyntaf, dyn nhw'n methu gwneud hynny, mae yna gyflem wrth ymosodiad. Mae gan Bradley, a mae Bradley yn y diwedd yn dod ar draws gormod o grysegleision, a mae gan Watts. A mae'r ddau dîm ar ryw fygwth, a dim byd yn dod na'r te. Fawcett yn y diwedd. Gai ofyn, mae'r ddau dîm, gadwch ni fod yn onest, mae wedi bod yn siomedig. Ydy cael torf yn ôl o bosib yn rhywbeth sydd wedi ysgwyd neu'n effeithio'r chwaraewyr yma? Na, dim o gwbl. Os rhywbeth, dyle fod i effeithio nhw i wneud mwy o egni iddyn nhw, mwy o ysbrydoliaeth iddyn nhw, profi pwynt iddyn nhw, ei! Gito Beb gyda llaw yn y canol, dier, da ni wedi ddalo yn dylyfu gwen, ond cyn aelod seneddol. Ac wrth bod ni'n cadw'r ddisgyl wleidyddol yn wastad, yma ar sgorio. Ac 2 gyfaill, ydych ni fod yn onest hefyd. Gito Beb a David Whitley yma'r bêl gan Kai Jones i, penderfynu dod i hanner i hun i chwilio am y bêl. Dwi'n meddwl yn fwy na dim i Caernarfon. Mae 6 chwaraewr newydd yn y tîm, mae o'n cymryd amser. Dwi'n ydych chi'n cael cyfnod pre-season i rydyn nabod eich gilydd, ond mae gêm gystadleuol yn wahanol. Gêm gystadleuol yn y gyngrair yn wahanol. Felly, efallai bod pethau ddim cweit yn clicio ar hyn o bryd efo Rod Hughes, sut mae o'n mynd i weithio, cydweithio efo Darren Thomas. Gwahanol partner.
partneriaethau ar draws y cae. Hawdd i chi ddweud. Ond cymryd amser. Sadwn nesa. Dyna ni ar Barc Jenner yn symud o un pen wlad i'r llall i weld y Barry yn erbyn Bala The Venables. Bala wedi cael gêm gyfartal yn erbyn pen y bont, 2 gol yr un pnawn o'r ergyd. Fwyau iddyn nhw falle. Venables yn cael carden goch. Bagliad bach fanna gan Gori Shepherd, yn honna'n fyw gan fyny wrthos nesaf ar S4C, mae'r bel gan Griff John. Tu allan yma Rob Hughes, o'i flaen o, a Simpson. Ffled da! Yn lwcus yma nawr. Rheswm mae o'n y safle yna fel arfer yn angori ganol cae. Danny Gossett, chwarae teg, yn gweithio'n dda. Mae yna cymryd y gic rydd yn sydyn iawn yn golygu bod Simpson mewn safle ymosodol. Ond rhan amla, mi fydd hi'n groes. Ni'n gweld yn troi yn neis yma, mae troed chwith, mi fydd hi'n groes. Mae Danny Gossett, da ni wedi arfer weld o yn angori. Lle, nid yna di'r safle mae wedi bod isio chwarae efo'r bala. Mae Danny Gossett yn chwaraewr sydd isio ymuno chydig bach mwy efo'r ymosod, a mae'n debygol fel y system a tactegau Hugh Griffiths. Mae yna fwy o ofyn i Danny ymuno a cyrraedd y cwrt Cosby i sgorio mwy o goliau. Fawcett. Bagliad gan Simpson fanna. Ac o bosib, geith o Garden Bell yn y sicr, geith o air, ie mae yn, ac nid am y drosedd yna'n benodol, ond oherwydd bod yna ddwy'n y dair o drosedd wedi bod, bod nhw wedi adeiladu. Ie, mae'n ddyn mawr yn dydi, ac ar y dega, allai gyd yn teimlo di chwarae yn y safle yna. Os ti'n cweit ar dy gêm, os ti'n cweit yn ddigon siarp, ti'n gallu edrych chydig bach yn drwsgwl, ac yn hwyr mewn tacla, ac dyna sydd wedi digwydd ambell i drosedd gan Simpson. Yn y 5 munud ola o'r hanner cyntaf yma. Mae angen fflach. Mae'r cêm angen gol. Gallu clywed Cwba yn sgrechian. Keeper. A pan mae dyn o'r maint yna'n gweiddi, da chi'n gwrando. Mae Watts di chwarae'n dda. Yn gandyn bod wedi cael ei herio'n ofnadwy, ond... Nath o went i Jones dweud am Donny Hugh, bod o ddim wedi cael chwys eto, a dydy Watts ddim gwaith. Richard y dda i wneud rhywbeth o honna. Nawr mae Hughes di mynd lawr a mae mewn poen. Mae wedi rhoi law i fyny galw am gymorth. Di'r chwaraewyr ddim cweith i deall. Mae o'n gadael i'r peth chwarae ni flaen ac i fod yn deg. Nath y dre chwarae mlaen ar ergyd ar y gol, yr ergyd gynta ar gol arbediad gan Cwba. Mae'n dod mewn eto am y gyfle fan hyn eto i Fawcett. Fawcett ar ei droed chwith gadael i Lewis. Lewis yn mynd i hun. Llawer i hawdd i'r golwr ac yn y cyfamser allan o'ch llun chi. Mae Rob Hughes yn codi. Ac mae'n debyg mai dyna 30 eiliad mwyaf cyffroes yr hanner. Ia, go iawn. Mwy nag unwaith. Yma'n un sy'n edrych ar Fawcett. Just yn tynnu y bel yn ôl ar ei droed chwith. Dy'r ergyd ddim yn gret i'n nerth yn hon yn y diwedd. Edrych ar tynnu nôl. Oce, penderfynu'r cywir. Setio rhywun i fyny. Ond arbediad hawdd. So fi just eto di trio swisho am yr ergyd am y gol. Wedyn dod yn ôl ar y droed deg a mwy o pwer ar yr ergyd i fewn. Evans at Simpson. Simpson, i fod yn deg yn ei gêm gyntaf dros y dre, di bod yn amlwg oedd hi'n ddwylo fan yr awyr wedyn. Be ydych chi'n disgwyl i fi wneud? Nath y bel ddim ymlaen ac os yna neb yna, nath chi'n symud i fi meddwl fo. Y chwaraewyr mwyaf dylanwadol y ddau dîm ddim di gael ffordd i hynna, ddim di dangos dim fflachia. Rob Hughes unwaith ellai lawr asgell lle, neb ar Darren Thomas, Kai Jones di dal y bel i fyny yn y ddwy wydiau, Sean Bradley di dangos llawer, mae'n end product yn ei gael gyda fo, crwysiadau, ergydion, dim llawer. Wedyn i Hwlffordd, Henry Jones, faint ergydion, dim un, faint o crwysiadau, dim un pas, tu ôl i ddam ddiffyn. I lawr yr ochr gwych, yn arna gyntaf Fawcett, i'w hanner cyfla. Felly, sam llawer o'r chwaraewyr sy'n mynd i ennill y gêm yma i chdi, ddim di cael bod ar ei gorau yn y hanner gyntaf yna. Mae'n rhaid pethau wella. Un cyfle ola falle, hanner munud ola'r hanner cyntaf. Fydd am llawer amser ychwanegol. Sôn ydi mae munud fydd. Be sy'n gorfod newid, Malcolm?
Digon o bethau, Nick. Dwi'n meddwl sa'n ni'n mam y munud a hanner nesaf yma, dwi'n meddwl, ond mae rhaid i'n godi tempo, mae rhaid i chdi risgio. Dwi'n meddwl, os di... Dwi'n dall efo amddiffyn Caernarfon, efo Steve Evans a Donhue yn y cefn, dyn nhw'n misio dod i fyny'n cael gormod. Fawcett. Mae wedi cael un ergyd. Wel, a dyna sy'n rhaid i digwydd i Hwlffordd. Mae rhaid i bobl cael y bel mewn i'r dyn yma. Mae'n berig bywyd tymor dwytha, dim just y sgorio neu o goliau, yn creu, mae o'n greuwr hefyd. Felly, dyn nhw ddim ar y bryd yn dornau nes a Henry Jones a fo. Maen nhw'n gwybod mae'n barneriad newydd, mae'n gwybod mae'r ail hanner illa a mwy o gema o dan i belt, bydden nhw'n well yn chwarae fe'i gilydd. Ie, mi sgoriodd y gol yma i'r Hwlffordd y tymor diwetha. Ac mae o'n gwybod bod Jack Wilson ar y fainc a falle efo'r gêm yma, maen nhw'n sôn am chwarae'n geidwadol, Malcolm, ond ydych chi'n ei deimlo weithiau, sgan Hwlffordd yn byd i golli mynd amdani. Na, a gema fel hyn, eich di edrych de, os dwi'n golli yn mynd y seintiau newydd, y Ceicona, dy balas, os ti'n dod yn, mae ddau ma'n mynd i fod yn agos i gilydd dod ar y toriad, ar y diwedd y tymor, blwyddyn dwytha, ddau nhw'n gorffen ar 37 o bwyntiau, mae'n agos di hynny. Felly, mae'n annan curo'r gêm yma. Wel, o rhaid ni aros tan 3 munud ola'r gêm nes i'r bachgen yma. Ben Fawcett gael ergyd ar gôl y dyn yma. Orginski yn ei gêm gyntaf dros y dre. Mae wedi bod yn arlwy siomedig. Gall'r ail hanner ond bod yn well digon i Hugh Griffith ac i Wayne Jones i drafod. Ond ar yr egwyl, Caernarfon dim, Hwlffordd dim. Dewch nôl ato ni i ddadansoddi ar ôl yr egwyl. Mae'n rhoi 110% iddi heddiw.
Dyna i chi waith tîm arbennig. Ewch Gyngor Cymru, JD yn ôl. Ond mae'n ddiflas braidd ac yn ddisgwyl ar yr ofal Caernarfon yn erbyn Hwlffordd y penwythnos agoriadol. Digon i bod yn digwydd ar draws y gyngor. Dim gymaint hynny wedi bod yn digwydd fan hyn o bosib. Owain Tudur Jones i lawr o'r pwynt sylwebu. Dwi'n mynd glasur, Owain. Ond, o'n un o fel fyddwch chi'n hanner cyntaf, fydd Hwlffordd ddim yn poeni am hynny, so dwi'n dod oddi cartre taith hir, cipio pwynt ar y penwythnos agoriadol. Na, hyd yn oed Hugh Griffiths, dwi'n meddwl fydd o'n flin, efallai fydd o'n disgwyl chydig bach mwy o ran tempo Malcolm yn sôn tuag at diwedd yr hanner. Ond mae tîm Hugh Griffiths, rhan amla, maen nhw jyst yn aros o fewn y gêm. Ag o bosib wedyn yn creu cyfleoedd yn hwyrach ymlaen. Hwlffordd chwarae oddi cartre, gêm gynta'r tymor yn Caernarfon, lle oedden nhw'n disgwyl dipyn o awyrgylch, dim cweit di gweithio allan fela. Felly o bosib bydden nhw'n tyfu mewn hyder fel mae'r gêm yn mynd ymlaen. A fel oedd Nick Parry, gallu'r ail hanner ddim bod yn waith. Felly mae'n rhywbeth i godi'n calonau. Ni wedi bod yn mwynhau gwylio Steve Evans cyn y gêm. Gallech chi gamu'r cae lot iau na Steve Evans, y dyddiau yma? Wel, nes i chwarae mewn gêm elusennol efo Steve Evans, cwpl o flynyddoedd yn ôl. Ac mi oedd o'n gawr, mi oedd o'n gwneud hyn. Ac fel o'n i'n cyfeirio at yn ystod yr hanner, mi oedd Steve Evans dal yn penio peli pan mi oedd o'n 80. Ond mae'r elfen yma, pasio hir. A dwi'n meddwl jyst y profiad o ran trefnu beth sydd o'i gwmpas o. Dyna pam mae o'n chwarae, dyna pam mae Hugh Griffiths wedi dod efo fewn i'r tîm. Felly hanner cyntaf da iawn, digon cyffyrddus i Steve Evans a Dion Donahue wrth i ochr o. Ac y peniad yma, dyma ydy Steve Evans i fi. Ydy y peniad yna yn ffeindio ac yn amseru bob naid a wedyn yn darllen y chwarae. Felly campus hanner cyntaf, sa'n di gallu mynd dim gwell i'r cawr. Ie, oedd hi'n sioc o'r ein cael ei arwyddo yn yr haf, ond mae'n amlwg yn mwynhau hunan allan yno, gobeithio am fwy yn yr ail hanner yn amlwg hefyd. Dyma fe sy'n digwydd cwpl o beth yn digwydd pnawn yma, un o'r gemau mawr, y balan erbyn Pen y Bont, balan drydydd, Pen y Bont y bedwerydd, tymor diwetha ac yn gyfartal, oedd yna gerdyn coch hefyd, dangos y goliau unwaith eto. Ni sôn am reolwyr yn hapus, bydd Rhys Griffiths yn hapus ar ôl cael pwynt yn y bala pnawn Mowen? Swn i'n feddwl, ac y gwir ydy, amser ymor tymor, gêm gyntaf, so neb cweit yn gwybod beth sy'n mynd i ddod, pa dîm sy'n mynd i fod yn llwyddiannus neu beidio, ond os da ni'n sbio ar tymor dwytha, y ddau yma mor agos at ei gilydd yn y gyngref trydydd yn ebyn pedwerydd. Braf gweld Dave Edwards yn sgorio, enw mawr yn y gyngref. Yndi, mae'n enw mawr, ac efallai fod Dave di gweld i ddyddiau goraf ar y cae, ond mae gen fo gymaint dal i gynnig. Mae o'n fachgen ffit dros ben. Diolch yma jyst i gael chydig bach o arian. Mae yma i berfformio a cael dylanwad. Cael dylanwad yn syth heddiw, ond na, mi fydd Pen y Bont ar Rhys Griffiths, dwi'n siŵr yn hapusach na Colin Caton a Bala heddiw. Dwy gol o'r un oddi, a dyma pam Kane Owens yn sgorio o'r smotyn yn agos at y diwedd. Fel o'n i'n gweud, Pen y Bont i gorffen yn bedwerydd, welwn ni'r bala penwythnos nesaf. Nawn ni ddim gweld Chris Venables, fi'n credu os bydd y gwaharddiad wedi dod drwodd mewn pryd. Dyma pam yn cael ei ddanfon o'r cae. Mae'n gwybod Rhys Griffiths, reol y Pen y Bont yn dipyn o focsiwr yn ei ddydd. O'n i'n gwybod Chris Venables hefyd oed. Na, mi fydd Chris Venables yn siomedig efo hynna. Oherwydd, swn i'n tybio heb wylio'r gêm bod hyn, bod yn teimlo'n rhwystredig, ddim di sgorio, bod nhw ddim ar y blaen mewn gêm lle. Da chi eisiau dechrau tymor efo triphwynt os da chi'n uchelgeisiol ac eisiau gorffen tuag at y brig. Felly, rhwystredig, ddim y teip o beth da ni wedi arfer weld gan Chris Venables, mi fydd o'n siomedig yn methu'r gêm nesaf. Ar penwythnos agoriadol, sy'n rath bethau cerdyn coch, gêm gyntaf tymor. Sgorio yn rhoi'r sylw i'r cyngreiriau i sefyd. Dyma'n chi gêm o gyngrair y gogledd Bai Colwyn yn eich o beder i ddim ym Henryn Coch. Tom McCready gath y gol gyntaf i Bai Colwyn, tipyn o gol hefyd. Difyr Owain, cegidfa sydd ar y brig, ennill erbyn Bangor heddi o beder i ddwy, a Greg Draper yn sgorio yn y gêm yna. Felly dyna sy'n digwydd yng Nghyngrair y gogledd. Beth sy'n digwydd fan hyn yw bod cefnogwyr yn ôl hyn. Bryd ni'n glywed gan un ohonyn nhw sydd gyda Sioned. Diolch Del, Carwyn Roberts yn cadw cwmni i fan hyn. Carwyn, braf cael dy gwmni di. Fi'n gwybod, dwi ddim wedi bod yn glasur hyd yn hyn, ond be nes ti o'r hanner gynta yna? O'n i'n meddwl bod hi'n gêm rydw diflas hanner cynta. Dim cael o gyfleuon, i fod yn onast. Hwlffordd jyst yn y diwedd o fyna gael amball jans. Gobeithio wedi well gêm yn yr ail hanner. Nawr, chi wedi gorfod aros amser hir iawn i ddod nôl fan hyn i'r ofal, i gefnogi'r tîm. Mae rai bod e mor braf fod nôl mae heddi. Do. Ti sy'n gweld yr atmosffer yma, mae'n gwneud cymaint o wahaniaeth gael cefnogwyr yma. Especially clwb mor fawr ac yn arfon, pryd sy'n meddwl efo'r cefnogwyr.
Mae'n neis cael y 12th man yn ôl, a dwi'n siŵr bod y players hefyd yn falch o cael ni yn ôl fel cefnogwyr. Mae clwb fel Caernarfon yn dibynnu i gael y cefnogwyr yma. Mae'n bwysig cael cefnogwyr yma ar hyd yr amser drwy'r amser, cos mae Caernarfon bob tro. Ella, pryd mae Caernarfon yn colli, mae'n neis cael y fans yn ôl yma, jyst i bwysio nhw on fatha 12th man, a weithiau jyst i cael nhw fynd drosodd y cam fel man o bob tro. A Carwyn, beth am y tymor? Beth yw'r uchelgais i Caernarfon? Ar ôl tymor dwytha i golli y ffordd nathon ni yn erbyn Dre Newydd, ar ôl dynnu 3-2, mi oedd o'n anodd uffernol. I golli'r gêm yna, oedden ni meddwl bod ni cael mynd mewn i'r Ewrop, a oedd yn gêm mor bwysig, a i golli honna, eich gobeithio mod i dreifio ni ymlaen i mynd a eich gael yn y top 6 na eto, a jyst pwysio eich troma i gael mewn yna, a cael mewn i'r Ewrop. So, financially mae o'n beth mowr, especially clwb fel Caernarfon. So, gobeithio. Carwyn, pob lwc am weddill y tymor. Cer i fwynhau'r ail hanner. A mae'r ail hanner i ddod yn fyw fan hyn ar sgorio. Welwn i chi ar ôl yr egwyl. Mae wedi rhoi honno yn ei lle'n berffaith. Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf.
braf bod yn ôl gyda chi yw'ch Cyngor Cymru JD yn ôl am dymor arall, sgorio hefyd ar uchaf bwyntiau. Hefyd, 105 nos fin, Morgan Jones, yn mynd chi drwy'r cyfan sydd yn digwydd penwythnos yma. Yn y cyngreiriau is hefyd fydd yna sylwyr holl gyngreiriau ac wrth gwrs ni'n rhoi sylwyr i Glybiau Cymru Caerdydd. Di ennill yn Blackpool o ddwy gol i ddim Kiefer Moore i sgorio. Bydd hi'n kiss me quick, squeeze me slow i gefnogwyr Caerdydd yn Blackpool. Casnewydd i colli yn erbyn Mansfield, Abertawe yn chwarae yn erbyn Sheffield United heno. Ac yn ddiddorol, Bournemouth a Fulham di ennill, ond David Brooks yn sgorio i Bournemouth a cael ei ddanfon o'r cae. Harry Wilson di cael ei ddanfon o'r cae i Fulham hefyd. Beth sy'n digwydd i'r Cymru ifanc yma, gwedwch? Beth sy'n digwydd nawr i ni? Ewn ni'n mynd nôl i'r pwynt sylwebu at Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch yn fawr, Dylan. Ac, Wilson yn dechrau gweld gormod o gerdiau coch. A gwneud yn ei gêm yn yr Euros dros Gymru hefyd, wrth gwrs. Ond mae'n swnio fel tasa fo'n dangos dipyn o angerdd ag awch, a dyna sy'n angen fan hyn i gael o'i dipyn o dan yn y gêm yma. Dim newid yn y naill dîm yn na'r llall. Ac mae'n Wilson yma, wrth gwrs, Jack Wilson. Di o ddim ymlaen, oedd na ryw feddwl falle y bysau wneud o'n bartner efo Fawcett yn gallu ysgwyd Evans. A wyddoch chi be? Dyma fo ar y gair yn paratoi i ddod mlaen, a mi fydd hi'n ddifur wedyn y ddau yna yn erbyn Donahue ac Evans di cael bywyd mor hawdd. Mi fydd hi, mae angen rhywun i ddeffro'r gêm, wrth gwrs, ond i rhywun redag o'r bel, cymryd pobl ar, wneud rhywbeth ddigwydd, yn lle pasio'r cyfrifoldeb na. Henry Jones a Jazz Richards. A mae Richards yn mynd heibio Williams, braidd yn rhy hawdd, cyfle nawr i'w rhoeddi mewn at Shepherd, nôl at Richards. Ryw gychwyn pwrpasol, Rob Hughes yn glynu at Richards, a mae yna waith glynu. Gwaith da ganddo fo. Mae yna ddyn heb rif ar ei gefn gyda llaw. Simpson ydi hwn, Aaron Simpson oedd yn gwisgo 15. Mi gafodd ei griso i rwygo cyn yr egwyl. Ac wrth gwrs, yna methu fforddio 25 yma. Ac dybedau'r dyn dienw di rif fydd yn gwneud y gwahaniaeth. Wedi cyfeirio at Kitman Pat. Gobeithio bod i Ede a'i nodwydd o'n barod i roi 15 ar y crys cyn i sadwrn nesaf. A Hugh Griffiths, mae'n siŵr mae'r cyfarwyddyd lawr at yr ystlys mae o. Fe dder ei angharedig yn deud bod o'n orfod take-away bach ar gyfer heno. Lle geithio sy'n nhw'n sgorio, ond yn wneud reit rwan. Sicr fydd o'n gyda rhyw plan os i Jack Wilson dod ar. Richards, no oedi am ddiffynol fan Henry Jones oedd yno. A dybed dyle Henry Jones di bod yn fwy dewr, ddim mwy medrus. Wel, rhaid gweld, ella a meddwl y gweitha, fel blaenwr ti'n gorfod cael y gredd bach yna, lle ti'n meddwl, mae rhaid i gyda John, os ti'n cael cyffyrddiad arni, rhyw fath o cyffyrddiad, mae rhaid i fod yn barod am y cyffyrddiad yna, ond mae'n gweld ti'n hwyr. Mae'n jyst wedi daro fo, ond dal i feddwl mae'n dod i fi. Bam groesiad, de, gan Jazz Richards. Dwi'n meddwl y syndod i Henry Jones oedd bod Steve Evans heb gael dim byd ar y bel, bod o'n dipennio'r bel, oherwydd y disgwyl ydi, ac wrth gwrs fysa Malcs yn sôn bob ymosodwr, mae rhaid disgwyl bod amddiffynwyr yn mynd i fethu'r bel, ond dal i fod. Mae yna rhyw surprise pan di Steve ddim yn amseru naid ar y bel wedyn, jyst yn glanio wrth i droed ychydig bach yn rhy sydyn. Cyfle bach cynnar i'r tîm sydd wedi dechrau'r ail hanner ore. Sy'n gyda fo'n dal lot i wneud, ti'n gwybod? Fel blaenwr, mae'n sgilio mwy anodd i gael y foli na a chyfeirio ar un bryd, mor sydyn. Sylwi tuag at diwedd yr hanner cyntaf, Sean Bradley a Rob Hughes di newid ochra. Mae'n newid pan di pethau ddim cweit yn mynd o'ch blaid chi, a Hugh Griffiths yn amlwg jyst yn teimlo iawn. Di Sean Bradley ddim cweit yn cael lot o look efo Jazz Richards, Dylan Rees ochr yna. Ti draw i'r ochr arall, gweld os gyd i chydig bach fwy o lwyddiant i fyny nebyn tanco. 4-6-2, 462 o bobl sydd wedi dod yma i weld... O'n i disgo mwy, bach o Sean mi fi. Ac fel arfer, y cofi ar mi, yn canu, ac yn gweiddi, ac yn flwyddio. Creu awyrgylch.
Falle bod nhw'n gweiddi ac yn blwyddio ac yn canu nawr. Mae'r bêl gan Gosset ymlaen at Bradley ac at Kai Jones ac mi ath i'r rhwng y ddau ac at Idzi. Cyfuniad da rhwng Danny Gosset a Bradley fanna. Kai Jones yn cweit efallai yn sylweddoli pryd oedd y bas yn mynd i ddod gan Danny Gosset yma. Chydig bach gormod o bwysau ar y bas ola, ond lot gwell o ganol Kai. Ti'n edrych am faint o amser, mae dod oddi wrth y Kai. A un peth ar ei feddwl, just setiad yn y tîm rwan. Ac 26 oed dal i bod, a be mae wedi bod trwy ni profiadau. Ac ni ddod rhedag gyma fel hyn yn sydd yn ôl ar ei ora. Pam bydd yn ôl ar ei ora? Lewis, Fawcett i ddim yn gweithio. Mi oedd Shepherd yn hanner gobeithio fod yna gamgymeriad bach yna chi'r gwaith da ynde gan Sean Bradley. Do nath i reolio, oedd ei gyffyrddiad o'n hyfryd a mae wedi creu y lle iddo fo, wedyn mae'n dod i ddim. Ac ar ddiwrnod fel heddiw, mae unrhyw gyffyrddiad bach, unrhyw awgrym o sgil yn codi'r galon ac o'n mae'n fanna. Oedd y gyffyrddiad fel pwysyn ar ei droed, doedd, ti'n meddwl y ffordd nath o'n wedi dwy'n i law un gyffyrddiad, wedyn dan nhw'n colli yn y diwedd. Y bêl at Fawcett, rhyw chwarae mwy slick gan Hwlffordd nawr yn does. Edrych at sy'n wedi cyflymu pethau. Ond hefyd Fawcett efo'r ergyd ola, mae'n rhywbeth sydd wedi digwydd drwy gydol y gêm yr ymosodwyr yn lle cadw'r penna ac efallai sylweddoli di'r cyfle ddim yna am ergyd, maen nhw'n brysio'r ergyd ola sydd yn gallu digwydd mewn gêm eitha ddiflas lle does am llawer o gyfleoedd. Ond mae rhaid bod chydig bach yn fwy am y neddgar o bosib. Ia, penderfyniadau clinigol de, y rei sy'n cyfri yn y gwrs cosbi'r ein yn o fanna. Dyn nhw ddim yn cadw fel o ti eisiau yn deud cadw penna. Henry Jones sy'n cymryd y gig. Richards yn mynd amdani, mae heibio pawb a mae Rob Hughes wedi ffaro hi yn ddeallus allan i geisio creu rhywbeth, ond mae hwn wedi cael amser. Wel, dwi'n meddwl o'n Henry Jones yn gwneud, dwi'n cyfer pain o'ch i'ch dau ddweud ond, sa Watts wedi gallu chwarae fe sigar yn ei geg. Mae wedi bod yn hollol gyfforddus yn y canol na'n dydi. A dydy'r... chi'n cael awgrym bod rhywbeth da am ddigwydd, awgrym! A wedyn mae'r bas yn gam a mae'r peth yn diffodd bron mor sydyn a mae'n tanio. Ac oedd yr ymateb gan chwaraewyr Caernarfon yma yn awgrymu hynna. Oedden nhw'n bron dwylo'n yr awyr, jyst yn siomedig. Maen nhw'n sylweddoli, maen nhw'n teimlo'n rhwystredig hefyd yn dydi, ond dal i fod fydd boes fel Darren Thomas, jyst yn disgwyl am yr hanner eiliad, jyst yr llathan o le mwyn creu. Ti wastad yn meddwl, hyd yn oed os mae Darren Thomas yn cael gêm dawel, mae o dal yn mynd i greu rhywbeth. Lle rhywun fel Henry Jones o bosib, ti'n gwybod yn gynnar mewn gêm, ydy o'n mynd i gael gêm da neu beidio. Bradley yn derbyn gan Simpson. Bradley, nawr te. Dyma mae cefnogwyr Caernarfon am ei weld. Mae wedi gyd y fam yn chwilio am Kai Jones. Mae wedi creu hanner cyfle i hun chwarae teg iddo fo'n ddeallus. Ond mae rhaid iddo fo wyro'r bêl allan. Mae gan Simpson, o hwnna ddim. Oedd hi'n sal yn dod, oedd hi'n sal a Shepherd yn rhangipio am na gyfrem wrth ymosodiad fan hyn. Y bêl gan Lewis ac unwaith eto. Dau ddigwyddiad yn tanlinellu'r pwynt o'n i'n gwneud ac yn cael ei ategu gan Owain Tudur Jones. Da chi'n meddwl, dyma hi, a wedyn mae'n dod i ddim. Ai dyma hi, mae gan Thomas yn croesi, ddim digon da dole am egeg gornel. Rhyw bygwth i gyflawni o'n stori, gêm yn gyflawn. A fan'na rwan be ddigwyddodd. Yn dechrau Caernarfon, ymosodiad, wedyn colli'r bêl efo pas bach syml i weld, ond yn colli hi wedyn. Hanner siawns i gwrth ymosod, dim byd, wedi cic gornel i Caernarfon. Hughes, unwaith eto, yn paratoi i gymryd y gic. Mae Steve Evans yn ara deg, ond yn sicr wedi cyrraedd. Mae wedi aros nes hynny, mae'n gics ddifrifol. A dyna bedwaredd gic gornel i Caernarfon, a mae pob un wedi bod yn sal. A mae Hughes wedi cymryd pob un. Roedd da gan Ryan Williams. A ti'n edrych ar hwnna iawn? Doedd na ddim yn wrth y cae ymarfer. Ne, fysa nhw wedi cael rhywun o flaen i ti, neu siw bod o'n mynd yn allan i nôl i. Mae jyst i chwipio hwnna mewn. Nawr te, bobl bach. Maen nhw'n ifanc ar y fainc, mae Malcolm. Hai, paid ydi y cwestiynu i talent a'i potensial nhw'n nig bach. Osian Tomlinson y gwion, David Parry fan'na. Ei chwaraewr llawn dawn, a sa'n ei gwaniad. A un arall ar y fainc fyd, Fabrizio. Maen nhw'n cael eu hadnabod fel Meibion Malcolm. A Fabis fi. Da wedi clywed am y Busby Babes.
Ond... Ti'n dweud Mally's bi? Na, come on. Na, man. Nhw'n chwaraewyr talento go iawn ac gobeithio gyda nhw yrfa mawr. Ond i wneud pwynt i brifol, a dwi'n bod Owain di sôn am hyn cyn y gêm, mae'r awgrym bod yna 3 bachgen 16 oed ar y fainc yn codi cwestiwn am ddyfnder Caernarfon Caernarfon. O, mae'n gret cael y bechgyn ifanc ar y fainc. Mae'n bwysig i glwb fel Caernarfon i weld y bechgyn ma'n dod drwodd. Ond ti eisiau trio nhw ar y fainc efo 4 profiadol, a dydy heina ddim yna. A mi fi yna broblem os fi yna anafiadau i'r tîm yma ar hyn o bryd. Bradley. Ac pan chi'n sôn am ddyfnder fainc, wrth gwrs mae Noah Edwards a Mike Hayes, 2 brofiadol iawn, 2 effeithiol iawn. Mae nhw wedi gol i gwahar, dyna pam dyn nhw ddim ar y fainc. Wff. Mae eisiau Steve Evans fod yn ofalus oedd yn tynnu Chris Henry Jones fan na'n doedd, ond cip bach blas bach gafodd o. Ac oedd Lee Evans reit sôl efo dyfarnwr efo'r ongl i weld o'n sydd. Dath o just gollwng y Chris ar yr eiliad cywir. Teimlo fe Henry Jones, be geithio fe'r Hwlffordd ydy amser. Bel gan Fawcett. Fawcett yn mynd i hyd Evans. A maen nhw'n dechrau gorfod gweithio am galetach yn amddiffyn Caernarfon. Dipyn bach Fawcett efo'r ergyd unwaith eto. O bosib efo bala, os oedd Henry Jones yn cael game wael, neu 2 game wael o'r allan o'r tîm, a doedd o ddim yn cael y cyfle wedyn i chwarae hun yn ôl i fewn i gemma lle oedd o'n perfformio'n dda. Swn i'n tybio yn yr Hwlffordd bydd gynnu fo chydig bach fwy o rôl bwysicach o fewn y tîm. Tîm chwarae, dangos i ni rwan beth ti'n medru wneud. Ac aros ar y cae am 90 munud sy'n weithio'n bwysig. Sa'n neb di rioed cwestiynu i allu nhw. Ti'n bod, agos â chi adra wan, felly gobeithio fydd yn hwyr i ymarfer. Richards. Ac troi fyny ymarfer. Hughes. So ddim yn hedd mae Hughes yn mynd i fod yn gaffeiliad. Mae wedi cryfhau Caernarfon Caernarfon yn cyrraedd dim am hedd am hynny. Mae wedi dangos ambell i beth yn y gêm yma. Nawr te, mae gan Thomas, mae Bradley'n mynd. Mae un lwybr Bradley gormod arni. Oedd hi'n bas, sal. Mae'n mwy'n sal na ti'n deud yma na Nick oherwydd. O, sal te. Bydd o bedair gwaith, dim tair. Oherwydd, de, oedd o'n pwysan o fo. Oedd o'n pwysan o bel, Sa'ch di mynd esgu sydd o fo, oedd o dan challenge. O na! Mae'r pwysan yn gorau anerthyn yn gwybod yn well na hynna. Mae'r syniad yn gywir gan Darren Thomas. Mae'n nabod y cae yma, mae'n nabod llethr y cae. Sticio yn y gornel a ni Sean Bradley gyrraedd i, just chydig bach yn rhy agos at y golgeidwad. Watts at i gapten. A'i gapten di Rhys. A mae Rhys di cael Henry Jones. Nawr te, dos amdani Henry Jones, par ddim! Ac un i'r camera gan y golwr, dwi'n rhyw dybio. Arbediad awdurdodol oedd y bel syth ato fo, a falle dyna'r bachgen 19 oed ddim wedi ildio cornel, ond da gweld Henry Jones yn mynd amdani. Ia, ond mae'n amser pan bydd yn agosau fel ei go, mae rhaid i un o chwaraewyr Caernarfon mynd a wneud penderfyniad cae o'i lawr mewn gwybod mae o'n medru sgorio o'r pellter yma. Mae'n arbediad eitha syml os ti'n licio yn y diwedd i'r golwr. So fi ddim yn sefynu sy'n mynd i ildio gol yma na. Mae'n mor fawr, nath o fod un cam a draws i gol. Ond mae'n newidiadau difyr di bod rhwng y pist mewn sawl tîm yn does yn y cyngor yma, ac enwau cyfarwydd di gadael. Nawr te, mae'r gic di cael ei chymryd yn fer. Sal i mewn i'r cwrt. Hughes, nawr te, cyfle fan hyn, mae ar ben ei hun. Ydy o'n mynd i allu gwneud y peth ar ben ei hun? Na, didio ddim. Ac yn y gêm yma, falle mae Rhys yn cipio'r bel oddi arno fo, chi'n mynd disgwyl, ond o gynnu fo ddim dewis arall. Na, oedd o bron iawn yn sefyllfa un erbyn un, oedd chwarae teg Hwlffordd amddiffynwyr yn rhedeg yn ôl. Oedd Leeds yn dechrau poeni, oherwydd oedd o'n bell oddi ar ei linell, o bosib Rob Hughes heb godi ben. Richards. Pwy sy'n cyrraedd gynta? Rhys eto. Allard Lewis. Richards, Simpson, efo fo. Richards di gyfo braidd yn rhy hawdd, mae at Lewis. Oedd yr ergyd yn sal gan Rhys yn y diwedd yn doi. A pan mae'n cyfri, dyn nhw ddim yn gwneud i gyfri nawr te. Mae hwnna'n daclus yn da carden felen syth i Shepherd. A o'r garden felen gyntaf ymwelwyr. Ac
un i'r tîm. Un i'r tîm, dwi'n meddwl, cael drop. Nath o Cymru holi dipyn bach. Ond mae o wedi dod mwy o mewn i'r gêm yn y 2-3 munud dwytha yma, Rob Piws. Ond unwaith mae o'n cael y cyffyriad ail, na i fi'n teipio Shepard, mae Shepard yn gwybod, mae rai fi dynnu fo lawr o'n 3 chwaraewr allan o'i safle. A fo. Awr, bron, 30 eiliad i ddod i'r cae. Jack Wilson. Shepard, llawio hwnna. Na, di, mae'r dyfarnwr yn gadael iddi fynd. A son am y dyfarnwr gyda llaw, hynny yw, Lee Evans, chwarae teg, da'n rhoi pob clod i Steve Evans am bod yn perfformio am 42 mlwydd oed. Mae'r dyfarnwr yn 42 mlwydd oed hefyd. A fel arfer, mae Lee Evans wedi cadw fyny efo'r chwarae, mae wedi bod yn holl bresennol pan y ddigwyddiadau pwysig yn digwydd. Mae George, da. Oedd o can sefyll. Oedd o ochr am bywyd, mae'r amddiffynwyr i glefar iddo fo, maen nhw'n just gadael o titad. Mae'n rhaid i cael just cael cip o lwpa dros i ysgwyl, lle lle maen nhw, lle mae'r amddiffynwyr, maen nhw'n just mynd yn dymnach i dynnu fo efo, a wedyn maen nhw'n camu fyny ar amser cywir. Trap. Gormod ar hwnna unwaith yn rhagor. Awr o'r gêm i chwarae. Hanner awr. Yr amser pan mae newidiadau yn tueddu digwydd. A mae'n y gemau byw i ddod i chi. Gêm byw o bob rownd ar S4C neu ar blatfformau digidol. Chollwch chi ddim byd sy'n Cymru. A Bradley yn cael ei giro yn ardderchog fan gan Dylan Rhys, capten Hwlffordd. A mae ganddo chi ail rownd cwpan Cymru ac mae ail rownd y cwpan yn dod fwy difyr sy'n bod y Max. Mae'r tîmau o'r uwch gyngrair mewn un rownd yn gynt. Ac di llun byddwn ni cael clywed pwy sy'n chwarae pwy nawr te. Mae chi ddau bachgen sy'n nabod i gilydd. Mae Aaron Lee Simpson yn gadael y maes ac mae Iwan Cartwright yn dod i'r maes. Sut bod nhw'n nabod i gilydd? Y ddau wedi ymuno a Hugh Griffith yng Nghaernarfon o derwyddon cefn dros yr haf, felly'r rheolwr yn hen gyfarwydd efo'r naill arall. Ia, tebyg am tebyg, bydd o'n eista o flaen yr amddiffyn ac yn trio rhyddhau illa gosau ti fynd yn ei flaen mwy a ymuno efo Darren Thomas, felly illa na ni weld Caernarfon mynd 4-1, un nhw'n cael bod mewn cysylltiad efo'i gilydd mwy a mae'n bylcha mawr rhwng nhw ar y funud. Sam rhyw llif, sam steil, sam rhythm i'w chwarae nhw, a mae o'n gwybod hynny yw. Ond dal i fod, mae'n di-sgor. Faint o wahaniaeth gyda llaw i'r chwaraewyr o mae'n gwneud bod yn fforddwr yn yr eisteddle ddim ar ochr y cae? Dwi'n cofio fel na os gath unrhyw reolwr. Na, oedd bob un reolwr nes i chwarae dan oedd nhw wrth ochr y cae yn dweud hynny. Dwi'n falch wedi gofyn hynny Malcolm, be am Owain? Dwi'n meddwl mae'n ddibynnol ar y rheolwr. Dwi'n meddwl mae Hugh Griffiths y teip o reolwr lle os dy ddim wrth ochr y cae, ydych chi'n ei fethu fo. Oherwydd diolch yn dawel, mae'n bloeddio wastad drwy'r amser, felly o bosib mae'r chwaraewyr yn mynd i fethu i gael o just yn, wel, gwneud siŵr bod yna chydig bach mwy o wmff i'w gêm nhw na falle'r rheolwr sydd chydig bach mwy tactegol ac yn fwy tawel. A fydd o'n sicr ddim ar gael i'r sgoriwr os fydd mae'n neidio i'w gofleidio fo fel sy'n digwydd yn byr amal efo Hugh Griffith nawr te. Na chi bas gan Edwards yn chwilio am Thomas. Tot yde gan y capten, tot. A maen nhw, ddim bod nhw wedi cael eu herio gymaint o hynny, a maen nhw wedi edrych yn drefnus iawn yn amddiffyn Hwlffordd. Mae'r system yn gweddu. Dwi'n meddwl, ella bod ni, wel, da ni yn canolbwyntio ar y ffaith bod y bas ola yn wael, a mae'r bas ola wedi bod yn wael. Ond hefyd mae rhaid i ni roi clod i'r ddau amddiffyn. Un yn chwarae efo 3 yn y cefn Hwlffordd, Caernarfon chydig bach yn wahanol efo'r 4, ond ar hyn o bryd nhw sydd yn rheoli'r gêm yde. Dwi'n dall y cwestiwn ma'n am y rheolwr, yn beth i ddefel. Ond un peth na dweud am y rheolwyr i gyd nes i chwarae dan, os oes am Mick McCarthy yn y car park sa'ch ti'n gwybod o. Gyda llawn, chi, ystadegu bach di ddofal yn diflannu 5 gwaith a Caernarfon wedi cael ei dal yn camser. Dwi'n meddwl bod nhw gyd na ail hanner, a mae hynny rwystredig ofnadwy i weddill y tîm yn dydi? Mae yn, ar o unwaith, ti'n gwybod dysgu.
ti'n gwybod dysgu, mae'r trap yna, mae'n hawdd be maen nhw'n neud, jyst i chdi bod yn ymwybodol ond efo, dos efo nhw, ond wedi camu fyny a wedyn mynd i fewn, amser i fe well. Mae Lerpwl ar y blaen gallan i fynd Norwich yn y gêm hwyr yn uwch gyngrair Lloegr. Diego Jota di'r hoi Lloegr ar y blaen. Ac diwrnod cyntaf Osian Roberts yn yr uwch gyngrair heddiw wrth gwrs Palace efo Osian a Patrick Vieira'n colli o 2 gol i ddim yn erbyn Chelsea, dim y dechrau hawsa, ond hyfryd cael ei groesawu ac wedi'r cyfan. Chelsea di'r tîm gorau yn Ewrop, mae hynny'n swyddogol. Allwch chi'n dadlu fo fi am hynny. Ac Manchester United falle stori fawr y dydd, ynde? 5 gol i 1 yn erbyn Leeds, a 2 o'r hyn ei Bruno Fernandes. Hei, ddech chi ddeud. Ac Wilson, paratoi dod i'r maes, am yna 25 munud i mynd i'r 60. Ie, yn sydyn ta nôl i'r gynnar yn Lloegan. Everton yn curo, efo Rafa Benitez, yn mynd ar draws y parc o Lerpwl i Everton. Un reolwr arall sy'n rioed i wneud yn unig, ti'n gwybod beth yw nhw? Wel, dwi yn gwybod pwy ydi o. William Edward Bartley, rheolwr Lerpwl yn symud i Everton yn y 4th ganrif ar 15, Malcolm. Beth fi'n coelio yna. Ydych chi o gwmpas? Nes i fan beint? Nes i sylwebu o'n efo. Pêl gan Bradley. I ganodd y cae at yr eilydd. Ac yn effeithio mae'n llac. A mynd y gyfle fan hyn. Lewis. A mae Lewis di chwarae dda. Sbiwch ar Henry Jones. Mae fel ta sefon. Wel, na da chwarae. Chwylio dros y ddeiar yn dydi. Edrych mor esmwyth. Ac dwi'n mynd bod o'n chwilio am honna, ond oedd o'n gwybod iawn beth o'n neud yn doedd. Wel, byddwch chi'n ei chwarae clefar o'n edrych yma'n hyn wan. Unwaith mae'n symud y bel i'r dde, mae'n edrych am Darren am cael ei wrthio drosodd. Mae'n gwybod clefar ydi o, ond mae Darren reithio fo. Wan, mae'n symud i dde, mae'n gwybod mae Darren yn oedi i'r ediad, mae'n mynd ar draws o. So, ddim yn modd i'n gardi melyn ded, oedd ddim yn modd i'n drosedd i ddeu gwir. Oedd o'n chwilio amdani, do'n am llawer ynni, ond dwi'n meddwl Darren Thomas di trio cymryd allan jyst chydig bach yn gynt, ac dyna pam Ali Evans di penderfynu rhoid y drosedd. Ac os da chi'n mynd i ildio cic yn erbyn Caernarfon, pidiwch ildio cic yn ei herbyn nhw o'r safle yma. Ac os mae ganddyn nhw, mae gan Hwlffordd y dyn allan neud y gwahaniaeth. A mae Caernarfon di dioddau wrth i draed o pan oedd o'n chwarae'r bale. Os y ddewiniaeth, os y sbarc, os y fflach yn y droed dde yma. Oedd angen yr arbediad campus gan y cawr. Croeso i'r ofal Jacob Ozrinski. Mae hwn yn well arbediad Elwys. Edrych all lle mwyn symud gyntaf i'r chwyth cyn i dde. Dyna pan mae'n well da. Ti'n weld yma'n un o'n yma'n mynd i'w chwyth yn meddwl bod Henry Jones mynd dros y wal, o na! Wedyn mae'n gwrdd addasu sydyn yma'n draed fan hyn i symud y corff mor fawr na y draws i gol i wneud yr arbediad. Mae o yn gawr, dyn ni hanner ffordd drwy'r ail hanner. A mae Henry Jones yn mynd i chwarae ran unwaith ar rhagor. Pwy fydd y cyntaf i agor y drws? Un cic gornel sal ar ôl y llall, gan y naill dîm a'r llall. A mi fydd hynny mae rhaid gynnau yn gyrru rheolwyr yn Gambridge. Cyfle i Jones wneud yn iawn. Nid y llygad, efo siap i gorffo, ti'n meddwl, oce, mae o am mynd dros y wal. Ond be mae'n neud ar yr eiliad ola, mae'n just yn tynnu rongl yn ôl i chwipio'r draws. A trio twyllo'r golwr, ond y golwr cael llaw cry arni. Am y trydydd tro, mewn munud a hanner. Mae Henry Jones yn cael cyfle i greu rhywbeth o gec osod. Mae o yn gallu eich siomi chi yn yr un modd a mae'n gallu'ch cyffroi chi. Ac o Rob Hughes yn hapus iawn i wawdio fo. Ac, wel, chi chwaraewyr proffesiynol, ti sydd dar seicoleg hynny o Angela Jones? Ie, swn i wedi cael gair, swn i glist hefyd. Dwi'n meddwl bod wedi mynd am y gol yma. Nid croesiad gwael. Ella bod o'n teimlo bod y gol geidwad yn mynd i gamblo, ond ddim yn special o gwbl. Henry'n rwystredig.
Hughes wastad yn mynd i gael rhywbeth i ddeud. Dwi'n gael rhywbeth i ddeud fan hyn. Dwi'n nabod yn dweud y cyfandoedd oherwydd, dwi'n meddwl o Henry Jones yn gweiddi at ochr y cae. Oedd Gwynab Rob Hughes yma fel Malcolm pan mae'r siop Indian di cae. Sorry, Malcolm. A Gwyneb Hugh Griffith yn gweld un o'i chwaraewyr yn cael ei ddal yn cam sefyll eto. A dyna'r 6eg tro yn yr ail hanner yma. Un pwynt, o'n i'n gwrando ar Andy Morrison ar ôl gêm neithiwr, ac mi fydd hwn yn siomedig oherwydd be oedd Andy Morrison yn dweud, oedd yn hapus, oedd nhw'n di chwarae'n dda. Ond beth sydd ganddyn nhw ydy'r cic agosod, a y gair oedd yn ddefnyddio, detail. Maen nhw'n cael y detail, y pethau bach yn hollol gywir. A dyna sut maen nhw'n ennill gemau, lle y pethau bach heddiw mewn gêm lle da chi ddim ar eich gorau cic agosod. Gwneud siŵr bod nhw'n cyrraedd yr ardal gywir, bod yr hediadau yn gywir, a nwch chi sgorio goliau. A 2 gol Craig Hodna'n dod o gic agosod. Beth arall bydd o'n ddiddorol iawn o'n i'n meddwl am Craig Harrison yna. Da ni yn ymarfer peth eraill, medda bo. Da ni yn ymarfer cadw'r meddiant, ac yn y blaen gormod o hynny yn ymarn ni ar brydiau, medda bo. Ac ydych chi ddychmygu tensiynau rhwng dau hyfforddwr mor wahanol. Mae'r bêl gan Darren Thomas yma, da ni'n dal i chwilio am y gol gyntaf mae gan Bradley. Watts efo fo. Am y gol gyntaf, ti'n cael rhyw deimlad yr unig gol fysa hefyd. Ac am y tro cyntaf, da ni rhyw glywed can y cofiami. Mae wedi heidio fo'i gilydd. Mae'r 462 yn llafar. Cyfle i'w chwipio mewn. Watts eto mae wedi chwarae'n ardderchog. Bagiad gwirion iawn gan Shepherd. Cyfle fan hyn, a Shepherd, oedd o'n mynd i ddilla, Gosset yn fan hyn, mynd oedd i wrth y gol, ti'n neud y waith, ond Gosset yn dal i dir, defnyddio, mae'n yn glefar, dal i dir, cuddiad y bel, cymryd y bagiad, cael y tosau, cyfle, 37 allan, Darren Thomas. O, mae Danny Gossett dal i lawr a mae'n dal gafal ar y bel. Rod Hughes di gofyn gau hon, ond di Danny di gadael i'r bel adael i ddwylo. Dwi'n meddwl bod o ffansi hon. Mae di rhoi di lawr. Am stori. Oedden ni sôn bod gan Hwlffordd Henry Jones o'r pellter yma. Mae gan Caernarfon Thomas, Hughes a Gossett. A Gossett sy'n cael ei chymryd i. Yna chi wir yn gwneud i waith yn y lawia fanna. Dwi'n meddwl bod nhw wedi canu chydig. Ia, llawio o fi. A felly maen nhw'n cael ennill chydig bach o laddenni. A maen nhw'n nes at y nod. Rod Hughes y John hefyd. Dyma gan ei na, Henry Jones. Ia. Danny Gossett sydd wedi rhoi hon i lawr eto. Mae wedi cael 5 munud i anghofio, Henry Jones. A nawr te, sbiwch ar, wel, mae da bwyllgor. Mae da bwyllgor blaenoriaid. Edwards, Gossett, Thomas. Pasio'r bel maen nhw eisiau i gornel. Dim pwer, cyfeiriad. Bob dim am cyfeiriad. Pasio'r bel neu mewn i gornel wan. Mae Hughes wedi camu o'r neilltu. Weithiau mae'r ongl yma'n ffafrio y droed chwith gan Hughes a mynd ochr y gol geidwad. Mae hwn yn walm eitha mawr i fynd drosto o'r mor agos at y cwrs Cosby. Sy'n mewn i droed, pasio gael. Gossett. Am stori ar yr ofal. Mae pêl-droed Cymru mor falch bod Danny Gossett yn rhan ohono fo unwaith eto. Ac oedd hi gol uwch gyngrair olaf o, wyddwch chi be yn erbyn pwy? Yn erbyn Hwlffordd yn 2016. Danny Gossett wedi rhoi Caernarfon ar y blaen o gol i ddim. Ia, na i jyst gadael o gael y camoliaeth yma ni'n erbyn mae'n heiddi bob un mymerin o'n efo. Edrych as yma ni'n llygad i'r golwr, mae'n gwybod yn union, mae'n eisiau awgrymu ella sa fo'n neud. Jyst yma tu fewn i doed, yn chwipio efo siap y gorff o'r techneg, mor llonydd pan nath o daro i'n lan, sydd i gornel. Gwych o... Unig le ydy gornel isa neu gornel ycha dros y wal. Mae o'n ffeindio y gornel ycha wrth gyddo'r gêm bach seicolegol na efo'r golwr. Ia, dwi'n mynd ffordd na. Dwi'n chwipio fewn i fanna. Allai bod hapusach dros Danny Gossett.
ond dwi wastad yn beio gol geidwad oherwydd i ochr odio. A mae'n un o'n has bethau ym Mhêl Droed, gweld gol geidwad yn gamblo, a mae Iti yn mynd i'w chwyth yn meddwl bod i'n mynd dros y wal, a mae'n gadael y bwlch. A mae bron yn gêm o poker, a Dani sydd wedi ennill y gêm yna yn feddyliol, felly gwych. Ie, da ni'n gweld Iti, mae'n gadael gormod o le yna, mae mor syml â hynna. Mae rhaid i chdi deimlo, mae'r wal yn gwarchod un hanner o'r gol, a'r gol geidwad yr hanner arall. Os mae'n mynd drosodd wedyn symud y draed, ond campus. Wedi disgwyl amser hir am y gol yna, Dani. A mae yna newid wedi bod gyda llaw. Mae Wilson wedi dod ymlaen fel eilydd i Hwlffordd. Neu paratoi ddod ymlaen yn hytrach. Ac gwyddoch chi, sbiwch ar hynny, yr ymdrech gywir gyntaf mae Caernarfon wedi cael gydol y gêm. A mae gan yr ymwelwyr chwarter awr i daro nôl. A rwan, ti'n edrych ar dy Don Hughes, dy Stephen Evans, y dybrofiad i gau pethau, i gau siop, i beidio ildio, i cael chwaraewyr o'i gwmpas, i dynnu mewn. Ond mae'n rhaid i Hwlffordd lledu'r chwarae mae cael crwysiadau gwell safonol i fewn i'r canol. Dyma ddyn sy'n gallu rhoi nhw yn safonol mewn i'r canol. Bradley chwarae teg yn aros efo fo. Mae wedi bod y frwydr dda rhwng Bradley a Giles Richards. A mae'r naill a'r llall wedi cael cyfnodau o bod ar oruchafiaeth. Richards. Fawcett. A dwi'n meddwl mae y Fawcett sy'n wedi adael y maes. Mae nhw wedi chwarae efo dau flaenwyr, un wrth i Wilson yn dod ymlaen. Ac wrth gwrs mae rhaid nhw does. Os gwnnw byd i golli. Mae gornel iddyn nhw. Na, jyst y sydyn ni, neu sôn dwi'n meddwl am Danny Williams, oedd benthyg o Gaerdydd tymor dwytha i prif sgoriwr nhw. Mae wedi mynd yn ôl i Gaerdydd. Felly newid Sharp. Scott Hancock di gadael. A diolch, mae'n dod ymlaen i ennill y gêm na di. Dod ymlaen i'w hachub i mae o. Ac 9 o goliau. Y tymor diwetha i Hwlffordd a'i prif grewr nhw am 2 flynedd yn olynol. Mae angen rhywbeth ganddo fo. Ac yn barod, mae o'n fywiog. Y peniad allan gan bwy, gorffennwch y frawddeg, Steve Evans. Da chi'n gwybod beth yw'r ateb, Watts. Mae'r glaw yn disgyn yma ar yr ofal. Yep. Cam i fewn fan'na Iwan Cartwright sydd wedi edrych yn gosolet ers dod ymlaen. Hughes. Mae Hughes wedi gyda dda fan'na. Gadwch ni gael golwg ar gol dan i goset eto. Just technic, just skill, just bod yn hyderus, yn hunanol, yn gwybod, dwi'n gwybod beth ei sgorio, ond pa ffordd. Dwi eisiau twyllio'r golwg gyntaf, just i'w mynd dros y wal na siapio ngorff lle dwi'n mynd, a wedyn dwi'n mynd i chwipio i, efo cywirdeb, efo cyfeiriad, a syth efo'r pwer na, tu mewn i droed, fel nes i dweud, pasio wrth chwipio i mewn. Ti'n sôn am y glaw yn dechrau syrthio, Nick, mae'r bêl just yn glanio o flaen y gol geidwad a just yn, wel, mae'n symud mor sydyn wedyn dyri unwaith mae'n cyffwrdd, felly gwaith campus gan Dani Gossett yma yna, sydd yn ymarfer hynna dro ar ôl tro. Fawcett yn chwilio am Wilson ac wedi ganfod o. Dau sydd wedi arfer chwarae'n slick efo'i gilydd, a mae angen iddyn nhw wneud nawr. Ia, gyda bêl na mynd lawr y llether hefyd yn doedd, ac hynny'n gyd gwahaniaeth. O, ydy ta, does am cwestiwn am hynny, ond efo Jack Wilson, tro gyntaf ni weld chwaraewr Hwlffordd yn mynd tu ôl i amddiffyn Caernarfon. Bradley, derbyn gan Thomas. Bradley troed ar y sbardin. Giles Richards, diolch yn hawdd i giro chwaraewr mor brofiadol. A mae wedi bod yn dda ar hynny nhw. Mae Bradley wedi gyda dda fan'na, brynodd o honna. A mi bydd Richards yn rhwystredig. Ysgynnodd o'r trap. A mae yna gyfle fan hyn unwaith eto. A mi bydd Steve Evans yn gobeithio am wasanaeth gwell o'r geg osod. Ia. Ac Bradley jyst yn curiad y bêl yn dda, glefar, jyst yn gwybod mae jas am llithro mewn i trio ennill y bêl, mae'n un felly na jyst reid yn roed yna ennill y drosad. Wel, di Hughes ddim wedi bod yn swyl yn ei ymddangosiad cyntaf dros Caernarfon. Mae wedi cymryd bron pob un geg osod. Mae'r bol allan, unwaith yn rhagor. Thomas yn mynd amdani hi. A Shepherd a Thefo fo, mae'n gig gornel.
Gath Hughes, gath o mi enni'n swil next to them efo'r croesiad. Efo'r gwallt yna, ni fel falle bod o. Darren yn neud yr ediad na, nath o'n roi i'r ediad, dyna dwi'n licio. Os ti'n cyrraedd ni, o le mae'r amddiffynwyr yn gorau clirio hi. A tu ôl i gol Leeds, mae'r dorf yn codi can yn rhagor torfedd ofal yn ei hôl. Dan y bar, Evans amdani hi. A mae yna hawlio bod yna gic Horsmoti neu o leia gic gornel ond gic o fi. Diolch o iawn. Ni fel, waw. Sa'n di bod yn ofnadwy o'n lwcus a Stephen Evans yn cael tynnu Chris. Ydyn bach o ffisig bach i hun ydda. Ti'n medu beth ti'n hau, Steve Evans. 10 munud. A dyma 10 munud sy'n dod ar ddiwedd y cyfnod yn mwyaf difyr yn y gêm. Yn sydyn mae yna wyrgylch yma. Yn sydyn mae yna dempo yma. Mae gol yn newid bob dim, dydy. Dwi dal i weld y llun o Dani Gossett ar ei fagle yng nghwmni tîm cenedlaethol Cymru. Yn hwyl i groesawu o ac yn dymuno'r gorau iddo fo. A os chi'n edrych ar y llun yna, mae'n hawdd i ganfod o. A meddwl bydda hwn yn chwarae pêl-droed ar y lefel yma eto. Rhyfeddol. Stori dylwydd teg yn wir ystyr y gair. Ie, o'na lot yn aman doedd. Wff, nid Dani. Mae o un o'r hogia mwyaf positif a chi wedi gyfarfod. I fynd drwy be mae Dani wedi mynd drwy fo, a di bod yn positif drwy'r cyfan. Mae o'n heiddio foment yma. Dwi'n siŵr bod yna dymor llwyddiannus iawn oherwydd dio ddim jyst yn barod rwan. Mae o'n teimlo bod oedd o'n barod tymor dwytha ac eisiau chwarae mwy o ran i'r bala a bod yna rhywbeth ganddo fo i gynnig. Ond rwan, o dan Hugh Griffiths, sydd yn amlwg wedi gaddo hei, bydd ydi'n chwarae, bydd ydi'n rhan bwysig o'r tîm, ac pwy eisiau cael chweth, bydd ydi'n cymryd cic yr hyd. Techyn i'n cwrs cosbi. Ti'n meddwl felly gyda'r fo pwynt i brofi? So 26 ydi o. Fynnyddol gorau fo i fain o. Dim pwynt i brofi neb arall, ond be mae o eisiau gwneud efo yrfa yn fwy na dim. A mae o mor ffit, wrth gwrs. Dyna y fantes fawr sgynno fo. Mae o mor ffit. Ac ar y gair, ardderchog. With John Thomas. A da chi'n dechrau gweld Caernarfon yn dechrau setlo, mae gan Jones at Bradley! Ac oedd Thomas yn dod fewn ar y postyn pella. Nath o methu cyrraedd mewn amser, a dyma gyfnod gorau Caernarfon heb amheuaeth. Wel, am gyfla, Bradley, cael ei wneud o drwad rwan, mae dan ni draed o. Mae dan ni draed o, yn cyffyniad bach dwytha na, ia, mae rai fo cymryd o, hefyd, sef o'n methu cael yr ergyd i fewn. Ond, mae'n mynd am pwen am y postyn pella. I fi fan hyn, wel, y cyffyniad yna sy'n agor yn ongl iddo fo, dwi'n dar. Ond sy'n mynd i fo fynd am pwen. Mae'n efo jyst pasio i'r tre'n gornel yma. Mae di wneud y beth anodda i ddod ar bel allan ei draed, wedyn pasio i fod i gornel. Chdi di hwnna, Nick? Kyle Patton yn paratoi i ddod i'r maes. Chwaraewr gan o Cai ydy Patton pan ddaw ymlaen. Ie, efo chwarae fo Barry, doedd fo... Mae un arall yn chwaraewys di symud mewn har prysur na te Bradley. Oedd o ddim yn cam sefyll a mae'n colli'r bel a mae gan Shepherd. Nawr di newid ochr. Ar y bysodiad lawr y chwith ar ôl bod yn ceisio mynd lawr y dde a mae yna eilyddio mynd i fod. Ac Kyle Patton. Ac, ie. Curtis Lees yn gadael y maes, felly tebyg am ei debyg. Ie. Os rhywbeth, mae o mwy ymwysodol i ddigwydd ydy. A mae angen bod. Dwi'n meddwl eich Patton nôl i'r cefn a wedyn Watts yn symud ymlaen i ni geisio bod yn fwy dylanwadol yn ganol cae. Shepherd. Ac ys gan Hwlffordd ddim byd i golli nawr. Ac i fynd nôl at yr ystadegu nes soniais amdano fo ar gychwyn y prynhawn. I Hwlffordd ddim wedi colli yn erbyn Caernarfon yn un gêm ar 15 diwetha ni herbyn nhw. A mae ganddyn nhw be? Cwta, 7 munud a hanner.
i atal hynny. A ydych chi am ryw deimlo falle bod Hwlffordd wedi colli cyfle yma fan hyn. A mae Caernarfon yn sicr di gwella a gwella, a falle yn ategu pwynt o Anthony Jones. Mae yna 6 chwaraewr newydd yn hyn Caernarfon. Ac yn ara bach, maen nhw'n mynd i ddod i adnabod i gilydd. Wel, ti'n edrych, gymaint dros y ffordd a ben ar Gareth Edwards a Michael Parker dros y blynyddoedd dwytha mae wedi gwneud i Caernarfon. Ti di meddwl am unwaith ydy Caernarfon yr amddiffyn heddiw fo Stephen Evans a Don Hugh wedi siglo? O gwbl. Mae'r lefel di codi ydi? Mae'r lefel di codi. Dwi'n mynd i diffyg parchu Rocia, mae Rocia wedi gwneud yn wych i Caernarfon. Mae'r lefel, paid â pwynt am yr oed, mae'r profiad byddech chi'n brynu, ond mae'r lefel, be gynnu nhw'n y cefn yn ganol yr amddiffyn ma, yn lefel uwch na tymor dwytha, tymor cynt. Di Sadwn nesaf yn fyw ar sgorio rhaglen yn cychwyn am 5 o gloch y Bari sy'n angen buddigoliaeth ar ôl colli yn Aberystwyth heddiw 2-1 yn erbyn y Bala sy'n angen buddigoliaeth ar ôl cael gêm gyfartal 2-1 adre yn erbyn Pen y Bont heddiw. Dyna'r gêm fyw mewn cyfnod sy'n mynd i fod yn brysur iawn o bêl-droed ar S4C yn gemau rhyngwladol, yn gemau cwpan, yn gemau uwch gyngor Cymru. A maen nhw am fod ar blatfformau S4C i gyd. Chydig dros 5 munud yn weddill. Bydd amser ychwanegol wrth gwrs y bydd na oherwydd yr eilyddio sydd wedi bod. Bradley wedi cholli Shepherd. Watts sydd wedi amddiffyn mor gywir yn penderfynu mae'n amser symud fyny'r cae. Bradley yn gwneud be mae Bradley'n gwneud yn ardderchog. Mae gwaith amddiffynol Bradley yn cael ei dandrisio weithiau. Dych chi'n aml iawn yn weld yn y safle yma. Dim ymosod yn unig mae'r bachgen yma'n gwneud, a mae gynno fo injan i ryfeddu ati. Wel, union be mae Caernarfon angen adeg yma'r gêm i rywun edag o'r bel, cadw'r bel, cuddiad y bel, ella ennill trosedd i symud y tîm i fyny. A maen nhw'n cadw'r meddiant, a mae'n rhan iawn o'r cae. Edrych ar ardal maen nhw yn, ia. Thomas mewn. Mae Thomas di aros lawr, dwi'n fod yn iawn Patton oedd yn amddiffyn. Wel, mae'r ail haniad wedi bod yn well na haniad cyntaf, mae hynny'n sicr. Oedd y bar yn go isel, mae hynny hefyd yn sicr. Y bêl gan Jones. Fawcett oedd y targed i ddim yn ei gyrraedd o. Dych chi edrych rwan. Mae Caernarfon yn gwybod maen nhw angen 1 neu 2 chwaraewyr newydd sy'n gwybod mae Hwlffordd eich mynd i ddod un arall. Ond yn sicr, dwi'n just meddwl dyn nhw'n mynd i ildio lot. Dyn nhw ddim yn mynd i ildio lot. Williams yn gipiau da ganddo fo. Gossett. Ysgrifft mor ddofn mae chwaraewyr ganol cae Caernarfon yn bodlon dod nawr i gynorthwyo i gadw'r meddiant yn y cefn. Dwi'n siŵr tam o'r honna wedi cyrraedd o'i allan o'r had, a mae'n ambell yn chwaraewyr ochr yma'r cae, ochr dde y cae, yn edrych i'r ochr bellach yn holi beth ydych chi'n neud yn fanna. Ond chwarae teg, mae'r meddiant yn cael ei roi yn gwrtais yn ôl gan Hwlffordd a Steve Evans blofiadol yn cyfaradwyo hynny. A dyn ni mewn i'r 2 funud olaf ag ychydig gweliadau. Mae Roberto Firmino gyda llaw di dyblu Manchester Lerpwl yn erbyn Norwich. Mae'r Canaries yn colli fanna, mae'r Canaries ar y blaen fan hyn. Itzy. Evans. Mae'r hyd 16 Lewis di chwarae'n dda i Hwlffordd. Wedi rhoi popeth allu fo.
Munud i fynd, mae yna eilyddio yn mynd i fod. A'r bachgen sydd yn ymlaen ydi Gwion Dafydd. A Rob Hughes, Rob Hughes yn ei ymddangosiad cyntaf. Un golwg bach arall ar ei folo, ond mae wedi chwarae dda ydi. Wel, mae'n un o'r chwaraewyr a sy'n eich ar ochr dy sedd pan mae'n ei ora. Mae'n ei wneud ddigwydd. So fi'n just licio gweld mwy ein product yn yma, ond Rob fi'n newid rwan. Mae'n chwaraewr, mae llawn cheek. Ti angen cymeriad o gwmpas y lle a fod i'w. Wilson ar tafliad, a falle bod y cyfle ola wedi mynd. Ie, Gwion Dafydd, yr eilydd oedd ymlaen i Caernarfon yn erbyn Rhuthun yn y cwpan o'r wythnos diwetha. Y ddau dîm yma'n ennill yn y cwpan wythnos diwetha o 2 gol i ddim. Dych chi'n nabod hwnnw'n dda, Malcolm? O, do. 2 flynedd yn yr academi fan hyn, dwi wedi bod yn jyst yn ei wylio datblygu. Mae o yn sgoriwr naturiol. Mae gynno fo'r agwedd i fynd yn bell ofnadwy, ond i'r llwyfan gyntaf iddo fo. A nid o, sa'n byd yn ofn i'r Rocky bach, mae'n 16 oed, babi bach di, ond ei, ond yna lot o'i flaen os yn dal i weithio'n galan, mor clinical. A'r tôn mwyaf wedi gwneud iddo, dwi'n gwneud i fag o bwysau efo fan hyn, yn eitha o'n pwynt i dim. Y gora o flaen y gol dwi wedi weld ys nes i adael fan hyn. Digyfannol o flaen y gol. Hawdd iawn gwella'r hynny, Gwion. Ni'n gwybod bod yno. 3 munud o amser ychwanegol. A sbiwch, mae Wayne Jones yn hollol rwystredig gyda ni. Mae'n hollol rwystredig. Ydy o, os gyda fe hawl teimlo bod i dim ond heiddi pwynt yma heddiw? Hynna wedi bod gymaint gwell. Hynna wedi dangos digon o flaen y gol. Dwi'n sôn yn Saesneg sy'n gwneud cutting edge na o flaen y gol. Dyn nhw ddim wedi dangos digon, dyn nhw ddim wedi mynd tu ôl am ddiffyn Caernarfon i'n llawer o weithiau, tu ôl i Donny Westnifer. Di Steve Evans a Donny, maen nhw wedi cael lot o gema mwy anodd a maen nhw wedi cael pnawn ma yn fan hyn. Ie, dyn nhw ddim wedi dangos y miniogrwydd sy'n angen yn y llinell flaen. Leeds i brofiadol. Os e un cyfle hwyr. Sbiwch ar Thomas yn cael lawr. Mae'n dafliad i Hwlffordd. Da ni yn y munud a hanner ola. Mae yna un cyfle. Mae yna un gyfle. Dyna Rhys yn aros i bawb symud fyny. Yr amddiffynwyr mawr i fyny. Mae Wilson i fyny, mae Fawcett i fyny. Gossett ath i mewn. Shepherd! Evans. Roth i gorff yn ffordd y bel. A mae Henry Jones i lawr. Yn y cyfamser, gewn ni... Mae'n anaf pen fan hyn gyda llaw. A beth sy'n ddiddorol, tymor ddytha, falle cofiwch chi diwedd y tymor, nath Paulo Mendes gael anaf i'w ben yn y gêm ail gyfle. Ac mi oedd na feirniadu mawr bod wedi cael dod nôl i'r maes unwaith, ddwywaith, deirgwaith. Ers hynny, mae wedi newid y protocol. A mae yna protocol newydd yn uwch gyngor Cymru rwan. Siarter cyfergyd mae'n cael ei alw. Prif feddyg y cyngrair sy'n tu ôl i'r peth. A canlyniad y peth ydy y meddyg bellach, y meddyg yma, ac nid y rheolwyr yma sy'n cael penderfynu pwy sy'n gadael a pwy sy'n aros ar y cae. Seren y gêm yn y cyfamser, Malcolm Allen. Synwch ni. Dyn sy'n edrych sy'n mynd i guro'r gêm i Caernarfon. Ar ei gêm cyntaf ar yr ofal yma'n hyn mewn yn y gyngrair ac yn sgorio'r gol fuddigol yn llynedd o chwipio'r... Mae'n gol o safon. Just bob dim. Dim just taroi mae o. Mae'n gyro twyllo. Mae'n gyro meddwl. Mae'n gyro cael techneg. Mae'n gyro cael siarp i gorff. Mae'n gyro cyfeirio efo digon o bwer i'r gornel na. Ac, hei, dwi'n weddol hapus i'r gêm yma gobeithio i Danny Gossett am gol. Mae wedi weddol hapus, dwi'n credu hefyd i Henry Jones. Mae wedi codi, mae wedi gadael y maes ac mi gaeth o ddod yn ei ôl. Charles Richards yn ei chlife fyny'r cae. Un per i gyfeiriad Kai Jones y ceisio rhoi i gos y gol! A dyna chi sut i ddathlu bod y dorf yn ôl ar yr ofal. Fe gadodd o'i ben. Mae'r dorf yn dathlu yng ngwir ystyr y gair.
Mae pêl-droed byw o flaen torf yn ei ôl. Does am gwell lle i ddathlu hynny. A Kai Jones yn eiliadau ola amser ychwanegol yn codi'r bêl yn gelfydd. Caernarfon 2, Hwlffordd 1. Edrych a gwio pari. O, gwio David Dylyfydd. Dewi ddod i'r Kai. Oce, pas wild, ond mae honna yn bas gelfydd. Clefar, pwysau perffaith, edrych a hwnna ar y foli, dos Kai, sgoriau, a mae o wedyn yn gadw i ben. Gweld y golwr mewn safle nilla ac yn codi'r bêl. Mai, ti'n gwybod beth mae'r golwr nid i'n hawdd iddo fo'n y diwedd, ond mae o'n dal yn gorffan ni a'r bêl yn y rwyd. Y bas yn gofyn am yr hediad yn gofyn am y ffordd nath orffan ni. A mae'n driffwyd rwan. 2-0, adlewyrchiad teg o'r gêm. Na, dwi'n meddwl, sa un gol yn ddigon dwi'n meddwl rhwng y ddau dîm yma heddiw. Ond yn lwcus ac yn hapus i Caernarfon. Mae'r 2 yn well. Summerfield sy'n gweld y garden felen. Pwystadigaeth, dim byd arall cicio'r bêl. Ydych a cicio dyn. A gol gysur, byddai fydd y gol yn dod nawr. Ond i Steve Evans ddim eisiau ildio gol. Diom yn mynd i. Mae Caernarfon wedi cael ei buddigoliaeth gyntaf mewn 17 gêm yn erbyn Hwlffordd. Dani Goset, da chi'n meddwl bod hi'n stori dylwydd teg bod y torfeidd yn ei hole. Mae gol o di gwneud i yn stori dylwydd teg go iawn. Kai Jones wedyn yn rhoi'r rheswm dathlu yng ngwir ystyr y gair i'r Cobi Army. Goset a Jones, 2-0 i Caernarfon. Diolch yn fawr iawn, Unic a Malcolm. Caernarfon yn dathlu ar ben wythnos agoriadol uwch Cyngor Cymru. Gêm arall fory wrth gwrs, un fach ar ôl y dre newydd yn ebyn y seintiau newydd. Pencampwr yn ennill neithwr, gol hwyr ddramatig, fe'n dipyn o gol i Aberystwyth hefyd. Matthew Jones gathi yn ôl y sôn. Canlyniad y penwythnos, y Flint yn taro 5 yn Met Caerdydd, o bosib cyfartal rhwng y Bala a Phen y Bont. Ond fan hyn, hanner cyntaf siomedig, ddim y gêm ore yn y byd, ond mae da ni stori anhygol i'w gorffen ni o wain am eiliad. Gwni weld gol, dim ond enw Dani Goset sydd ar wyfus y pawb heno. Ie, campus yn de, Dani Goset yn... Fo gath i droseddu yn y sefyllfa yma, nes i sylwi'n syth bod o'n dal gafel ar y bêl. Dim ond un peth yn ei feddwl oedd Rob Hughes eisiau, a wedyn y gynta, doedd honno ddim yn edrych yn rhy ddrwg, ac efallai bod y ffaith bod Dani wedi ceisio mynd dros o weld trona, wedi twyllo'r gol geidwad, yn meddwl bod o'n fynd yr un ffordd, felly braich Henry Jones i fyny yn yr awyr yn ddi angen, yn golygu'r ail gicrydd yn agosach at y gol a fewn i'r gornel isa, ac wir mae'r dyn yma wedi gweithio mor galed i gyrraedd y sefyllfa yma ac yn ei gêm gyntaf dros y clwb. Mae rhaid cofio bod wedi chwarae dros Bangor, bod o'n fachgen lleol, felly fydd sgorio gol sy'n mor bwysig, jyst yn help mawr i wneud yn siŵr fod y berthynas rhwng efo'r cefnogwyr yn dechrau'n wych. Ie, 2 flynedd yn ôl, peth ola'r i feddwl oedd pêl-droed, oedd yn brwydro mi fywyd. Ond mae'r wen yn ôl, mae Dani Goset yn ôl, mae pêl-droed yn ôl, a mae fe gyda Sioned. Dani Goset, 2 flynedd yn ôl, gesti dy ddiagnosis di o'r cancer, 2 flynedd yn hwyrach. Ti newydd sgorio un o'r goliau fwyaf special newn ni weld tymor hyn. Shwt mae'r emosiynau? Yndi, fel sy'n dweud, teimlo ffantastig i fi. Wrth y modd i gallu sgorio o flaen y cofiami sydd wedi yma heddiw. A ia, mae'r gol yn special i fi hefyd. Mae rai fi sôn am y cefnogwyr, maen nhw'n ôl yma am y tro cynta. Chi newydd roi'r anreg a'r croeso nôl perffaith i nhw? Do, mae wedi bod yn 2 flynedd anodd i bawb. So ia, neis iawn gol yn ôl rhwng y cae, yn canu, a ia, mae'n rhaid lot o egni i'r hogia. A falch yn sgorio 2 gol neis iddyn nhw heddiw. Fi'n gwybod megis dechrau yw'r tymor, ond ti'n edrych fel bod ti'n really joio dy bêl-droed i fan hyn? Yndw, really enjoyo di setlo fewn yn sydyn, mae'r hogiau gyd yn gret yma. O'n i'n nabod lot o'r hogiau cyn seinio, so really hapus oedd nhw'n chwarae. A beth yw'r uchelgais i'r clwb tymor hyn, Dani? Dwi'n meddwl jyst i gweru bob gêm o'n dod. Oedd hi'n siomedig i beidio gyfawn i Ewrop blwyddyn dwytha, so gobeithio mynd i'n step yn bellach, ond gen i sgwad da yma, so gan i weld jyst y gêm gyntaf, dwi'n mynd lot o gêm o flaen ni, so ia, mlaen i'r nesaf wan. Dani, llongyfarchiadau, mae fy mor braf gweld ti'n ôl yn chwarae, ond hefyd nôl yn sgorio. Ceri joio'r datliadau. Diolch o'r iawn, diolch. Diolch, Dani. Clywch, mae'n mor braf gweld y wyna yn ôl. Yn gymeriad mor poblogaidd, Dani Goset. Ser yn y gêm hefyd, bach o ffizz, mae fe mor iach, dwi'n gwrs o'n
cyffwrdd a alcohol hyd yn oed, mae fe'n y gym rhan mwy o'r amser. Mi oedd na gol arall wrth gwrs, Kai Jones. Pan mae rhain yn cael momentum, fel allan nhw gael ar ôl canlyniad fel hyn, gallen rhywbeth ddigwydd i Caernarfon Owen. Ond eto, diolch moch am y perfformiad o gwbl, so Hugh Griffiths wrth i fod oherwydd mae'r awr gyntaf wedyn yn rhoi y cyfle i hyn ddigwydd ac jyst cyfleoedd Cai yma yna jyst yn ei gorffen i'n berffaith. Leeds i o bosib i safle fo'n greu i chydig bach yn hawdd, ond dal i fod wedyn ti'n gorau cael yr ergyd berffaith, efo'r pwysau perffaith dros di benno, ac oedd o'n heiddi honna oherwydd di gweithio'n galed drwy gydol y gêm. Naw'n anodd i Hwlffordd, ond be mae canlyniad fel hyn yn neud i unrhyw glwb, dim jyst i Caernarfon, chi wedi bod yna gêm gyntaf tymor, ddim y gêm o'r yn y byd, sydyn chi wedi cael buddigoliaeth, mae pawb yn dathlu. Sut mae hynny'n effeithio pethau? Mae'n tynnu'r pwysau oddi ar eich sgwyddau chi yn mynd i fewn i'r wythnosau nesaf, herwydd da chi'n misio bod 2, 3, 4, 5 gêm fewn i'r tymor, dal heb gael y fuddugoliaeth gyntaf na, felly fydda nhw rwan llai o bwysau mynd i fewn i'r gêm nesaf, dechrau perffaith ar ôl siom ar ddiwedd tymor dwytha yma yn yr ofal, a fydda nhw'n teimlo pwy o wyr, mynd i'n cam ymhellach fel y Danny Gossett yn sôn. Ie, a Gair, dim gymaint o hynny o gefnogwr nhw, mae dal bron 500, mae sy'n rhaid lot am y clwb, mae'n braf cael yn ôl, mae'n ei gwaniaeth. Yndi, mae'n unrhyw gai, ynddo. Mae'n anodd i fi roed gormod o glod i cefnogwyr yma'n Caernarfon. Dwi wedi cael digon o stic dros y blynyddoedd dwytha, campus, awyrgylch mewn gêm bêl-droed. Da ni wedi bod angen hynna ar sbel, ynddo. Ie, yn bendant. Mae yna bethau lot pwysicach na pêl-droed mewn bywyd. Mae Danny Gossett yn gwybod hynny yn fwy na neb. Mae pêl-droed yn bwysig hefyd, a mae'n braf bod nôl. Wel, yna chi, wythnos nesaf. Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf. Job dda. Screwfix yn nodi pêl-droed ar S4C.